פרשת יתרו, שבת קבלת התורה, עשרת הדיברות. לאמיר אנהייבן פונעם לעצטן דיברא. די לעצטע דיברא לא תחמוד. די ראשונים זענען שוין פיל מיט דעם שאלה, ווי אזוי זאגסטו אויף א הארץ לא תחמוד? ווי אזוי ווען ביי מיר איז אלעס ליידיג און ביי יענעם איז אלעס גוט? פארוואס זאל נישט לא תחמוד שורו וחמורו אלצדינג? פארוואס? דער מסביר ווייל די פשט איז די לא תחמוד דא שטעקט די יסוד האמונה אז וואס? אז נאר די אייבערשטער ווייסט וואס איז פאר מיר גוט און וואס איז נישט גוט פאר מיר, נאר די אייבערשטער ווייסט, און ממילא דער רבונו של עולם ווייסט אז דו העסט האבן וואס דיר זעט אויס וואס יענער האט איז גוט פאר דיר, ס'זעט דיר אויס אז וואס יענער האט א שאד איך האב עס נישט, ס'איז גוט פאר מיר, אבער דער רבונו של עולם ווייסט אז ס'איז פאר דיר נישט גוט. דאס איז די יסוד פון לא תחמוד, אז נאר דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט. אזוי שטייט דער בני יששכר, ער זאגט אזוי, ער זאגט אין אגרא דכלה, ער שרייבט עס אין פרשת ויחי, ער זאגט די לשון, הנה ידוע, כל התורה כולה איז כלולה בעשרת הדיברות, ועשרת הדיברות איז כלולים בדיבור האחרון לא תחמוד. והיינו, וואס איז דאס טייטש לא תחמוד? דאס טייטש אז די גאנצע תורה ליגט דא אין לא תחמוד. די גאנצע תורה איז כולל אין עשרת הדיברות, עשרת הדיברות איז כולל אין די לעצטע דיברא לא תחמוד. וואס איז דאס טייטש לא תחמוד? והיינו, להתרצות בגזירותיו יתברך, להתרצות בגזירותיו יתברך, אשר מנע ממנו הטובה ההיא הניתן לחבירו. וואס פון דיר האט ער מונע געווען די טובות וואס דער חבר האט. ולחשוב, און טראכטן, כי הוא יתברך הוא לבדו היודע הטוב והנאות לכל אדם, ער ווייסט וואס איז גוט און וואס איז ראוי פאר יעדן מענטשן, ממילא ולא יקנא את חברו וועט ער נישט מקנא זיין דעם חבר. דאס איז טייטש לא תחמוד. און די לשון אין רא"ש, דער אורחות חיים שרייבט אין רא"ש, רצה באשר תרצה יוצרך. און זאלסט וועלן וואס דער אייבערשטער וויל. ווייל נאר דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט פאר דיר, ממילא איז נישטא וואס צו מקנא צו זיין, ווייל נאר דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט. מען זאגט אזוי בדרך משל, ס'איז געווען עפעס א גרויסער גביר, גאר גאר א גרויסער גביר, וואס משום מה האט ער מחליט געווען האט ארויסגעשיקט צוויי קינדער זיינע למרחק מרחקים, אוועקגעשיקט דארטן צוויי קינדער, און די צוויי קינדער האט ער דארטן ארויסגעשיקט אלע זאכן וואס זיי דארפן, נותן מטוב ארץ מצרים, און זיי דארטן אריינגעשיקט כסדר, שוין, ס'איז געווען עפעס אמאל וואס דער טאטע האט געשיקט דארטן א הויזן, איין הויזן, און אין דעם הויזן איז געלעגן א בריליאנט שאין דוגמתו בכל העולם כולו, א בריליאנט וואס איז ווערד כל הון וחללא דעלמא, עפעס א מורא'דיגע בריליאנט איז געלעגן אין די הויזן, און די צוויי ברידערס האבן זיך אנגעהויבן צו רייסן שטיקער פאר וועמען האט עס די טאטע געשיקט. פאר וועם האט ער געשיקט דא די הויזן מיט די בריליאנט, די עיקר די בריליאנט וואס ליגט דא, עס איז נישט נאר די די געדאנק די בריליאנט איז געווען אן כל הון וחללא דעלמא, נאר דא איז אויך געלעגן די דער מעסער אז צו אים גייט אריבער די גאנצע עשירות. און זיי האבן זיך אנגעהויבן צו רייסן שטיקער דארט אין יענעם שטאט, און מענטשן האבן געפילט ווי מען רייסט זיך שטיקער, ס'איז געווארן שוין צוויי קבוצות, איין קבוצה מיט דעם ברודער איין קבוצה מיט דעם ברודער, האט זיך אנגעהויבן צו רייסן שטיקער. איז עפעס א אלטיטשקער אריבער געגאנגען דארטן האט געפרעגט וואס איז דא די קריגעריי? מען קריגט זיך דא אויף די הויזן די בריליאנט דארטן איז דא אבער איך פארשטיי נישט וואס איז די קריגעריי? קען דאך פשוטע זאך וואס? מעסטן אויף וועמען איז גוט די הויזן? איינער איז געווען א קלענער א מאגערער און דער צווייטער איז געווען א הויכער א דיקער מ'וועט זען פאר וועמען וואס מעסט מען האט געזען דאס איז נאר פאר דעם קליינער דעם מאגערער ס'קען בכלל נישט ארויפגיין אויף דעם גרעסערן. און ס'איז פונקט אויף דעם קליינעם, האט זיך אויפגעהערט די קריגעריי, וואס איז דא זיך צו קריגן, ווייסט מען קלאר פאר וועמען ס'איז. איר פארשטייט, דאס זאגט ער בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, דער רבונו של עולם האט געמאסטן אויף יעדן איינעם, דאס איז גוט פאר דיר און דאס איז נישט גוט פאר דיר, וואס קוקסטו אריין צו יענעם, צו יענעמ'ס, צו יענעמ'ס קעשענע? דאס איז פונקט געמאסטן אויף דיר. דער רבונו של עולם בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, ס'איז געמאסטן די אלע תנאי החיים, יעדער איינער מיט זיין פעקל זעקל. ס'האט מיר געזאגט ס'איז געווען דא, ער וואוינט היינט אין וויליאמסבורג, איז געווען א איד האט געוואוינט האט געוואוינט דא פאר פערציג יאר צוריק דא אין רחוב הלפרין ר' מאיר רוט הייסט ער, ר' מאיר רוט, ער האט דא געהאט אין רחוב ברטנורא האט ער געהאט א ספרים געשעפט, ווער ס'געדענקט דא אין ברטנורא, האט ער מיר געזאגט יענע וואך פאר צוויי וואכן האט ער מיר געזאגט אז. אז מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט דארטן אריינקומען צו אים ספרים געשעפט, האט געזאגט די סטייפלער פלעגט דארטן אויך אריינקומען, געקויפט ביי אים ספרים. שוין. אמאל, די עולם געדענקט מסתמא די עלטערע עולם, אמאל נישט געווען קיין, מ'האט נישט געגעבן קיין ניילאנים אויף די ספרים, מ'פלעגט עס איינפאקן מיט פאפיר, מיט פאפיר פלעגט מען, האט ער געזאגט ער האט איינגעפאקט פארן סטייפלער, האט אים געקויפט אסאך ספרים, האט ער אים איינגעפאקט די, מיט פאפיר די ספרים, איינגעפאקט אזוי מיט פאפיר, זאגט ער מיר אז איינער איז געגאנגען, איינער דארטן ביים סטייפלער, איינער האט געוואלט העלפן דעם סטייפלער, האט ער גענומען דעם פעקל, האט געזאגט פארן סטייפלער איך וועל עס טראגן, האט דער סטייפלער אים געגעבן א געשריי לאז עס אראפ, זאגט ער יעדער איינער האט זיך זיין פעקעלע, יעדער איינער האט זיך זיין פעקעלע, און מיין פעקעלע קען איך און דו קענסט דיין פעקעלע, יעדער איינער האט זיך זיין פעקעלע, אסאך מאל קוקט נישט אריין צו יענעם אין פעקעלע, ווי פלעגט ער זאגן, רבי יענקעלע גאלינסקי פלעגט זאגן, וויאזוי שטייט דא, לא תחמוד. בית רעך לא תחמוד אשת רעך ועבדו ואמתו ושורו וחמורו וכל אשר לרעך. האט ער געפלעגט זאגן רבי יענקעלע די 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 גליסט זיין דירה הא? האט אזא דירת פאר, צו גליסט זיין קאדילאק דעם טייערע מאשין, צו גליסט דארטן, זאגט ער ס'גייט נישט אזוי וכל אשר לרעך, גיי נעם מיט אלץ צוזאמען, נעם מיט זיין זיין שלום בית פראבלעמען, נעם מיט זיין זיין קראנק פראבלעמען וואס ער האט בגוף ובנפש אין שטוב. נעם מיט אלעס, עס גייט נישט נאר נאר דעם נאר דעם דירה ביסטו מקנא, דו ווייסט וואס טוט זיך ביי יענעם? מיר האט איינער דערציילט, ס'איז געווען דא עפעס א בת עשירים, א בת עשירים, זי האט אויף געוואלט אויפשטעלן א שטוב פון תורה, זי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט מיט עפעס א תלמיד חכם, מחליט געווען זיי ווילן, זיי מקבל געווען, זיי ווילן נישט לעבן מסתפק במועט, און זיי האבן טאקע קיין געלט נישט געהאט, ער איז געזעצן און געלערנט, שוין, ס'איז געבוירן געווארן די ערשטע קינד, גייט זי אריין אין די געשעפטן וואס מען קויפט פאר די בעיביס, דארטן איז דא א געשעפט, מען פארקויפט דארטן וועגעלעך, מען פארקויפט בעטעלעך, לולים, זי גייט אריין קויפן, זי איז געווען געוואוינט אלס מיידל אז מען גייט צו צו די שענסטע טייערסטע וועגעלע, אבער זי ווייסט דאך היינט נישטא קיין געלט, היינט האט מען זיך מקבל געווען חיי תורה, איז זי צוגעגאנגען קויפן, זי איז בכלל נישט ארויפגעגאנגען צו די טייערסטע, אבער זי האט מחליט געווען דאך א וועגעלע, דאס איז א זאך וואס מען גייט ארויס מיט דעם אין די גאס, קען זי נישט גיין קויפן א גאר פשוטע וועגעל, האט זי מחליט געווען אפשר איין טרעפל, איין טרעפל בעסער פון די פשוטע, זאל נישט הייסן ממש איך קען דאך נישט גיין ממש, זי גייט דאך ארויס מיט דעם אין די גאס לעיני כל הקהל, שוין, איין טרעפל פשוט, אבער ס'איז דאך נישטא קיין געלט, זי האט מחליט געווען צוזאמען מיטן מאן דארטן אין געשעפט, שוין, מ'עט חוסך זיין מ'עט אנהייבן צו שפארן פון דעם, מ'עט נישט קויפן דא, מ'עט נישט קויפן דאס, מילא וועט זיין געלט אויף די וועגעלע, שוין. און זי זעט אזוי בתוך הדברים, זי שפארט אז זי גייט דאס נישט קויפן וועגן די וועגעלע פון איין טרעפל העכער, זי זעט קומט אריין א מאמע מיט א טאכטער א יולדת, און זיי הייבן אן דארטן גלייך צו די טייערסטע וועגעלע, זי קוקט נישט בכלל קיין בליק אויף די אויף די פשוטע, נאר צו די טייערסטע. זי זאגט א באלאן פון קנאה, זי עס האט אנגעהויבן צו פלאצן די קנאה, די באלאן פון קנאה, אוי! שפעטער זעט זי, זי נעמט די טייערסטע וועגעלע, ווי בין איך שוין? זעט ווי די מאמע מיט די קינד די טאכטער יולדת גייען אריין קויפן א בעט, אוי וואסערע א בעט, אוי וואסערע א בעט א פאר, זי האט געמיינט דא אז זי גייט אראפ פון זינען, פון גיב א קוק וואס איך קויף דא, שוין, ממש אבער זי זעט אז יענע ממש די טייערסטע, זי האט געמיינט זי גייט אראפ פון זינען, ביז זי הערט עפעס ווי די מאמע זאגט פאר די טאכטער אז מען דארף דא אבער מעסטן צו די בעט גייט אריין אין די צימער, אין צימער אונזערע, ווייל די בעט דארף דאך אריינגיין מיט א באלאן חמצן, מיט א באלאן חמצן, האט זי גלייך פארשטאנען אז די בעיבי וואס איז געבוירן געווארן איז נישט קיין געזונט קינד, דארף אריינגיין מיט א באלאן חמצן, די בעיבי איז נישט געזונט קינד. אוי האט זי גלייך, האט זיך גלייך די באלאן פון קנאה געפלאצט, געפלאצט, און זי האט געזאגט א כפרה די וועגעלע, די עיקר ברוך השם כ'האב א געזונט קינד, א געזונט לעבעדיג קינד, איר פארשטייט די תורה זאגט לא תחמוד וכל אשר לרעך, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט נאר, פונקט דאס ביסטו מקנא, דו ווייסט וואס נאך דרייט זיך דארט אין שטוב, נאר וואס דען, די איד איז זיך מחזק מיט אמונת איתן אין יעדע זאך, יעדע זאך נאר מיט אמונה, נאר מיט אמונה, ווי האט ער געזאגט הרב וואזנער, אז מ'האט געליינט ביי די שירה, יענע וואך האט מען געליינט ותען להם מרים שירו לה'. פרעגט הרב וואזנער, זכרונו לברכה, וואס טייטש ותען להם מרים? איינער האט איר עפעס געפרעגט? וואס הייסט ותען? זי האט געענטפערט, איינער האט איר געפרעגט עפעס? זאגט ער, יא יא, מ'האט איר געהאלטן אין איין פרעגן, מרים, די אלע נשים צדקניות, זי פרעגט ווי איז די אלע, מ'שרייט צום אייבערשטן, ווי איז דאס אלץ? ווי איז די אלע קולות? וואס טוט זיך דא? מ'האט געדאווענט, ווי, וואס טוט זיך דא? מי פאני די מצרים גייען נאך ארויף און אונז אראפ, ווי איז די אלע קולות? ס'איז געווען איינמאל קריעת ים סוף ביזת הים מדלג על ותען להם מרים האבן זיי געזאגט דאס איז די תשובה. פארשטייסט? קענסט זען ס'גייט ארויף און און זיי גייט אזוי גוט און מיר גייט אזוי אין דר'ערד און איך בין ערליך און די מצרי איז א גוי, אזוי ביי אונזערע שפראך, ותען להם מרים קומט איינמאל וואס איז דא א תשובה אויף די אלע מה נשתנה'ס. אזוי טייטשט די ברכת אברהם די וואכעדיגע סדרה אז עס שטייט נאך די עשרת הדיברות שטייט וכל העם רואים את הקולות. פרעגן דאך אלע וואס טייטש רואים את הקולות? קולות זעט מען? וואס הייסט רואים את הקולות? זאגט ער רואים את הקולות, די גאנצע צייט משה די עולם געקומען צו משה רבינו און געפרעגט ווי איז אונזערע קולות אונז האמיר געדאווענט ווי אונזערע קולות ויזעקו ותעל שועתם ויאנחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו ווי גייט אונזערע קולות? ווי גייט עס? ס'איז נאך געווארן נאך ערגער נאך ערגער וואס טוט זיך דא? איינמאל מ'איז אנגעקומען צום צום העכסטן דרגה פון מתן תורה, דער רבונו של עולם וכל העם רואים את הקולות, מ'האט געזען אז ס'איז נישטא קיין קול וואס איז נישט בוקע רקיעים, יעדע געשריי פון א אידיש קינד איז בוקע אויבן, הימלען איז דאס בוקע, הימלען איז דאס בוקע, אין דעם דארף מען אויך די חיזוק און די כח אין די אמונה און די כח התפילה אז אז ס'גייט נישט צוריק ליידיג ווי די אמרי אמת טייטשט די וואכעדיגע סדרה, רשי זאגט לא יהיה לך אלהים אחרים, וואס זאגט רשי הקדוש? רשי זאגט, פארוואס הייסט עס אחרים, די געטשקעס? ווייל אחרים, זאגט רשי, הם אחרים לעובדיהם, צועקים אליהם ואינן עונים אותם, ודומה היא כאילו אחר שאינו מכיר לעולם, זיי שרייען צו זיי ענטפערט נישט. זאגט דער אמרי אמת אז א איד איז מחויב צו גלייבן, אז להבדיל בין מיליאן הבדלות, ווען איך שריי צום אייבערשטן איז אלוקים אמת, ער הערט מיר און ער ענטפערט מיר, ער הערט מיין געשריי, ער הערט מיין געשריי און ער ענטפערט מיר. אלוקים אמת, ער הערט מיר נישט די געשריי און ער ענטפערט מיר. חלילה וחס אז דו מיינסט ער הערט דיר נישט, ביסטו עובר אויף לא יהיה לך אלהים אחרים, אז חלילה דעם אייבערשטן פאר פאר צועקים אליהם, מיר וויסן אין להבדיל בין מיליאן הבדלות אלוקים אמת, איך שריי אים ענטפערט ער מיר. נישט נאר א געשריי מיט די מויל, אפילו א געשריי מיטן הארץ, דער אור לשמים זאגט יענע וואך, שטייט ויאמר ה' אל משה מה תצעק אלי. פרעגט די אור לשמים שטייט נישט אין ערגעץ אז משה רבינו האט געשריגן? די עולם, כלל ישראל האט געשריגן, ויצעקו בני ישראל, משה רבינו האט נישט געשריגן, וואס די אייבערשטער האט געזאגט מה תצעק אלי? זאגט ער אוי איז דא געווען א צעקה אין הארץ, ס'איז געווען א געשריי אין הארץ איז געווען א געשריי, און דאס האט בוקע געווען ביז אלי, מה תצעק אלי, א געשריי פון א אידן הערט אויס די אייבערשטער, מה תצעק אלי. זיי זאגן דער בית אברהם איז געווען דא אין ארץ ישראל, האט ער געוואלט אזוי אריינברענגען אז די עולם זאל שרייען, נישט דאווענען, שרייען ביים דאווענען. האט מען אים געזאגט פארן בית אברהם, א ר' מאטעס, עס איז געווען ר' מאטעס איז געווען פון די גרויסע לייבן אין סלאנים, מען האט אים געזאגט ר' מאטעס שרייט נישט, א ר' מאטעס שרייט נישט. האט ער געזאגט, אוי שרייט ער, אוי שרייט ער, די הארץ שרייט צעק לבם אל השם. על כל פנים, ס'גייט מיט א געשריי מיט א אמת'קייט, מיט א מיט א אמונה טאקע אין די דאווענען, ווי האט די קאצקער רבי געזאגט לא יהיה בך אל זר, אז זאל נישט זיין דער באשעפער ביי דיר ווי א זר, דער באשעפער, דער הייליגער באשעפער זאל נישט זיין ביי דיר ווי א זר, זאלסט וויסן דו שרייסט צו אים ער הערט דיר, ער הערט דיין געשריי, אפילו די הארץ געשריי, כי מי גוי גדול אשר לו אלוקים אליו, כי השם אלוקינו בכל קראנו אליו, זאל נישט זיין ביי דיר פרעמד. די גלייבן. דא א בריוו אין אגרות סופרים פון ר' עקיבא אייגער, באקאנט בריוו, מען האט אים געבעטן מתפלל זיין אויף עפעס א חולנית, וויאזוי הייסט זי? מען האט מזכיר געווען חולנית שרה בת רבקה, האט ר' עקיבא אייגער צוריק געשיקט דעם בריוו, התפללתי על שרה בת רבקה ולא נעניתי. שמא יש טעות בשם, קען זיין ס'איז דא א טעות אין דעם נאמען. און אזוי איז טאקע געווען, אבער וואס איז געווען די, אז מ'האט געזען די אמת איז געווען די נאמען איז געווען רבקה בת שרה, נישט שרה בת רבקה. במה דברים אמורים, דער ר' עקיבא אייגער האט געפילט לא נעניתי, אבער די געדאנק איז נישטא כזה זאך, א געשריי הערט מען. א געשריי. דא דער צווייטער בריוו פונעם חזון איש, אין קובץ איגרות, שרייבט ער, ועל כולם, אין די אלע ענינים זאגט ער איז א קנינים. שאם לא עשה קנין לא קנה, וואס איז טייטש זאגט ער, העיקר, להתרגל, וואס איז א קנין, להתרגל, שאין צריך שליח, עס דאווענען אויף מיר גוט, ניין ניין ניין, העיקר להתרגל שאין צריך שליח, דארפסט קיינעם נישט, וכל בר נש בכוחו למצוא טוב על ידי תפילה, יעדע מענטש, כל בר נש בכוחו למצוא טוב על ידי תפילה, והשם מתאוה כביכול לתפילתן של צדיקים. א תפילה איז ער מסיים דער חזון איש, ומטה עוז ביד כל אדם, יעדע איד האט דעם כח התפילה איז א מטה עוז, וכל שישים האדם מבטחו בו יתברך, כן יעלה וכן יצליח. פארשטייט דאס איז א חלק פון די אמונה, אבער וואס וויסן אז דער אייבערשטער הערט מיר, און יעדן דאס איינער איז אריינגעגאנגען צום שר שלום און האט אים געזאגט ער דארף חיזוק אין אמונה. האט דער שר שלום געזאגט חיזוק אויף אמונה דארף מען נישט. מען דארף נישט קיין חיזוק אין אמונה. מען דארף נישט קיין חיזוק. גיי דאווען, יעדער מענטש וואס ס'קוועטשט אים שטארק באמת, און ער דאווענען מעמקי הלב, און ער וועט זען ער ווערט געהאלפן, וועסטו שוין זען ס'איז דא א אייבערשטער אויף די וועלט. מען דארף נישט קיין חיזוק. על כל פנים. אבער רבותי, ווי מען שמועסט מיר טאקע די אמונה, און דערציילט נאך די פינסקער רבי זכרונו לברכה, ברענגט עס אז ס'איז געווען די דאקטאר גארדיע, הרב הקדוש רבי אהרן גארדיע, ער איז געווען, ער איז געווען א בעל תשובה פון וועמען? פונעם גרויסן מגיד פון מעזריטש, ער איז געווען א דאקטאר. די מעשה איז געווען אז ער האט אמאל, דער מגיד האט געדארפט אמאל א דאקטאר אויף די פיס, ער איז געקומען אויסהיילן די פיס, האט ער געזאגט פארן מגיד איך וועל דיר אויסהיילן די גוף, הייל מיר אויס די נשמה. דעמאלטס האט דער מגיד אים אפירגענומען און געמאכט פון אים הרב הקדוש רבי אהרן גארדיע, ער איז געווען א דאקטאר. ער איז געווען א דאקטאר. עס איז געווען אמאל עפעס א שבת אינדערפרי, זאגט דער דאקטאר גארדיע פארן מגיד, דער גרויסן מגיד אין מעזריטש, אויף איינער פון די אינגעלייט דארט אין בית מדרש, אז עס איז ביי אים מקונן אינעווענדיג א שווערע מחלה, ער האט נאך אפאר שעה זיך צו דרייען אויפן עולם הזה. ער זעט עס אלס דאקטאר. האט עס פארשטאנען אלס דאקטאר, ס'דרייט זיך ביי אים אינעווענדיג א שווערע מחלה, ער האט נאך אפאר, ער האט פארשטאנען פון אינדרויסן האט עס, האט ער געזאגט ער האט נאך אפאר שעה צו לעבן עולם הזה. פארנאכטס רעוא דרעוין, די אינגערמאן קומט אריין און שפאצירט, ווייזט די מגיד פארן דאקטאר, גיב א קוק, ער דרייט זיך ארום, שפאצירט געזונטערהייט. האט דער דאקטער גארדיע אים געזאגט, ווייזט אויס אז ער האט געגעסן עפעס גאר גאר א שארפע זאך, און ער האט עס געגעסן במידה גדושה מאוד, ווייזט אויס אסאך, און די חריפות פון די זאך, דאס האט פארברענט די מחלה ווייזט אויס. מען איז געגאנגען, מען האט אים געפרעגט דעם אינגערמאן, האט דער אינגערמאן געזאגט יא, ער איז געווען א עני ואביון, ער האט נישט געהאט נעבעך אויף שבת גארנישט, שבת בייטאג האט געזוכט עפעס צו עסן, ער האט גארנישט געטראפן נאר עפעס גאר גאר א שארפע מאכל, און האט געגעסן מיט דעם נישט קיין כזית, נאר האט געגעסן א שיעור סעודה, און למעשה איז דאס געווען וואס האט פארברענט טאקע די מחלה. זאגט ער אזוי, דער אינגערמאן האט זיך געקענט מתלונן זיין, אוי מה נשתנה, אלע האבן צו עסן טשולנט מיט קוגל, מיט גאלע אויכעט, פצעי, מיר מיט אלע, מיט אלע גוטע זאכן, גיב א קוק, איך דארף נעבעך עסן אזא שיעור, אז נישט קיין כזית מרור נאר א גאנצע סעודה מרור. אבער וואס איז די אמת געווען? אז מה וואס דער רבוש"ע האט אים געוואלט ראטעווען, האט אים געוואלט ראטעווען, אונז פארשטיי מיר נישט גארנישט, אונז פארשטיי מיר נישט גארנישט, אונז זעמער נאר, ווי געווען עפעס, געווען א אינגערמאן אין מאנסי, ס'האט געווארט אסאך יארן אויף קינדער, געווארט און געווארט אויף קינדער, ביז נעבעך ס'איז געבוירן געווארן א קינד, די קינד נעבעך איז נישט געזונט געווען, נישט געזונט, און די קיצור די קינד איז אוועק, קינד איז אוועק, די קינד איז אוועק, איז געווען אזא צער גדול ונורא, ביז ער איז געבוירן געווארן, שפעטער אוועק, און דער דאקטער, עפעס א שייגעץ דארטן, דער דאקטער, פרעגט ער דעם די טאטע מאמע דארטן, נו וואס האט עטץ יעצט צו זאגן אויפן רבונו של עולם? וואס האט עטץ יעצט צו זאגן אויפן רבונו של עולם? האט די מאמע אים געזאגט הער זיך איין, ווען ער וואלט געארבעט ביי מיר, וואלט איך געדארפט יעצט געבן פאר אים עפעס א ציון, עפעס א ציון, אבער די אמת איז דאך פארקערט אז אונז ארבעטן מיר ביי אים, און ממילא אינטערעסאנט וואסערע ציון ער גיבט אויף מיר יעצט. דו פרעגסט מיר וואס איך זאג אויף אים? וואס האב איך צו זאגן אויף אים? ער ארבעט עפעס ביי מיר? ווען ער ארבעט ביי מיר וואלט איך געדארפט אים יעצט געבן א ציון, אבער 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 ער ארבעט דאך נישט ביי מיר, איך ארבעט דאך ביי אים. און במילא איז אינטערעסאנט וואס א ציון ער גיבט אויף מיר יעצט. למעשה אז באותו יום אין די קומענדיגע יאר האט ער געהאט א געזונט לעבעדיג קינד. על כל פנים, איר פארשטייט, אזוי ארום און ארום, ארום און ארום, אז ס'איז דא אמאל דער מענטש דארף זיך מחזק זיין מיט אמונה, ער קריגט דעמאלטס א ציון, אוי קריגט ער דעמאלטס א ציון, אוי. ווי זאגט דער זרע קודש, ער זאגט וואס מ'האט געליינט יענע וואך, עזוב וזמרת יה ויהי לי לישועה, וואס זאגט די גמרא אין ויהי אלא לשון צער, יעדע ויהי לי לישועה, דו האסט געזען דאס האט געברענגט די ישועה, דאס איז געווען א ישועה, וואס האט אויסגעזען ויהי דאס לי לישועה, דאס האט געברענגט די ישועה, דו פארשטייסט נישט, ער האט געזעצן געגעסן אזא שארפע מאכל, דאס האט אים געראטעוועט, דו פארשטייסט נישט וואס דא טוט זיך, אונז קען מען נישט פארשטיין וואס דא טוט זיך. נאר וואס דען, ס'איז דא א ווארט אין דעם דברי שמואל, נעכטן געווען זיין יארצייט, דעם דברי שמואל'ס יארצייט, דא א ווארט אז. מען זאגט ביי כל מקדש זאגט מען משור חסדך ליודעיך קל קנא ונקם, פרעגן דאך אלע די קשיא, באקאנטע קשיא. משוך חסדך קל קנא ונוקם? קנא ונוקם ווילסטו משוך חסדך? זאגט ער א מורא'דיגע ווארט דער דברי שמואל, ער זאגט אזוי, אז געווען א מלך וואס ער פלעגט זיך פארשטעלן פאר א פשוט'ע מענטש, פארוואס? ער האט געוואלט זען צו מען דינט אים ווי ס'דארף צו זיין. דער מלך האט זיך פארשטעלט פאר א פשוט'ע מענטש, ער פלעגט זיך אריינזעצן צווישן דעם עולם, ער האט געוואלט זען צו מען דינט אים, צו מען ארבעט ווי ס'דארף צו זיין. זאגט ער, פאר וועמען האט דאס געהאלפן? דאס האט געהאלפן נאר פאר חברה וואס האבן אים נישט דערקענט. אבער חברה וואס האבן אים געקענט, ער איז פארשטעלט, פאר זיי האט ער זיך נישט וואס צו פארשטעלן, מען קען דאך, וואס האסטו, האסט נישט וואס צו מנסה זיין. ער האט דאך געוואלט מנסה זיין צו, ער האט געוואלט בודק זיין צו, צו מען דינט אים ווי ס'דארף צו זיין. אז די חברה וואס קענען דאס, וואס האסטו צו בודק זיין? טייטשט ער משוך חסדך ליודעיך, אונז קען מיר אז דאס איז נאר א פארשטעלעכץ די קנא ונוקם. אונז קען מיר דאך די זאך, און ממילא האסטו זיך נישט וואס צו פארשטעלן, גיב אונז גלייך חסד. ליודעיך, אונז קען מיר דאך, און אונז ווייס מיר אז קל קנא ונוקם איז נאר א פארשטעלעכץ. און ממילא משוך חסדך אונז צו געבן גלייך די חסד טייטשט די דברי שמואל. אזוי איז ווען א איד איז זיך מחזק מיט אמונה ובטחון ווי ס'דארף צו זיין, מיט אמונת איתן אין יעדן מצב, און משוך חסדך ליודעיך, משוך חסדך ליודעיך, ס'איז אזא לשון אין שבט מוסר, ער זאגט אין פרק י"ד, הערט א לשון וואס איז כדאי זאל אביסל אריינגיין אין קאפ. אל יהא אדם מיצר, זאל אים קיינמאל נישט זיין ענג מה ילד יום וואס ס'וועט זיין, פארוואס? אלא לעולם יהיה פניו שוחקות, זאל האבן א פרייליכע פנים ומבדח, די פנים זאל זיין פרייליך, וזה מורה דאס באווייזט על הבטחתו בקדוש ברוך הוא אז ער איז פארזיכערט אין דעם אייבערשטן. כי הבוטח, יעצט הערט דעם לשון וואס ער זאגט, כי הבוטח ביוצרו זאגט די שבט מוסר, כי הבוטח ביוצרו, אף אם יבוא רע, אפילו עס וועט קומען עפעס א שלעכטע זאך, הוא יתברך יתקנו, די אייבערשטער וועט עס גלייך מתקן זיין אויף טוב. כי הבוטח ביוצרו, אף אם יבוא רע, אפילו עס וועט קומען עפעס א שלעכטע זאך, הוא יתברך יתקנו, די אייבערשטער וועט אים עס גלייך מתקן זיין אויף טוב, פארוואס ווייל ער איז בוטח אינעם אייבערשטן. מיט דעם איז מסביר די שבט מוסר די באקאנטע גמרא אין תענית, וואו די גמרא דערציילט אז ס'איז געווען דארטן אליהו הנביא האט געזאגט אויף צוויי מענטשן זענען בני עולם הבא, האט ער געזאגט פאר רב ברוקא חוזאה, פארוואס זענען צוויי בני עולם הבא? ווייל אינשי בדיחי אנן מבדחינן, ווייל בדחנים וועגן דעם, וועגן דעם האבן זיי בני עולם הבא, זאגט די שבט מוסר, דו ווייסט וואס הייסט בדחנים? אז שטענדיג איז מען א פרייליכע פנים, איי מ'איז אריבער געשעמטשאפט, וואס וועט זיין מארגן, וואס וועט זיין איבערמארגן, מ'דאגה'ט נישט, מ'איז בוטח אינעם אייבערשטן. בוטח, און זיי האבן עס אריינגעברענגט צו דעם עולם, זאלן האבן א פרייליכן פנים, קיינמאל האט מען נישט געדאגה'ט. פארוואס? ווייל מען איז בוטח אינעם אייבערשטן. די זענען בני עולם הבא, מען האט אריינגעברענגט די אמונה ובטחון. פארשטייט די לשון וואס ער זאגט, כי הבוטח ביוצרו, אף אם יבוא רע, אפילו עס קומט אויף אים שלעכט, הוא יתברך יתקנו, דער אייבערשטער וועט עס גלייך מתקן זיין. ממילא זאגט ער גלייך דער דער שבט מוסר איז וטוב לב משתה תמיד, שטענדיג וטוב לב משתה תמיד. מילא טייטש די כתב סופר די וואכעדיגע סדרה, אז דאס איז די טייטש שטייט אין די וואכעדיגע סדרה האבן מיר שוין געליינט, ויאמר יתרו ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, די גמרא זאגט אין סנהדרין צדיק ד' תנא משום ר' פפייס, גנאי למשה ושישים ריבוא שלא אמרו ברוך עד שבא יתרו ואמר ברוך השם. פרעגט די כתב סופר וואס איז די פשט אין די גמרא? משה רבינו האט נישט געזאגט קיין ברוך? יענע וואך האט משה רבינו געזאגט שירה, משה ובני ישראל האבן געזאגט שירה. וואס איז די טייטש גנאי למשה ושישים ריבוא שלא אמרו ברוך עד שבא יתרו ואמר ברוך השם? זיי האבן דאך געזאגט שירה אויפן ים. זאגט די כתב סופר די טייטש אזוי, ויחד יתרו די וואך זאגט רשי א מדרש אגדה שנעשה בשרו חדודין חדודין עס האט אים געשטאכן מיצר על איבוד מצרים, עס איז אים געווען שטארק, עס האט אים געשטאכן אויף איבוד מצרים, אבער ער איז שטענדיג אבער ער איז געווען מיט דעם אלעם איז ער געווען שמח בישועת השם, ער האט געזאגט ברוך השם אשר הציל אתכם, זאגט ער ער האט געדאנקט אויף א שלעכטס. משה רבינו האט געזאגט שירה זאגט דער כתב סופר על הטובה נישט על הרעה. ווער האט השגות אין משה רבינו? אבער איך האב פארליינען די לשון פון כתב סופר, ער זאגט אזוי, הגם שכאב ליבו על מצרים, וועמען האט וויי געטון? פאר יתרו, אבל הבין, ער האט פארשטאנען כי השם לא יעשה עוולה במשפט, וכל דעביד לטב עביד, ולכן שמח ברעה זו למצרים, ושיבח השם עליו, דער רבונו של עולם האט אים משבח געווען אויף דעם. ושיבח השם עליו, ער האט משבח געווען דעם אייבערשטן, ברוך השם. והיא המידה אשר הורו לנו חכמינו ז"ל כשם שמברך על הטובה כן מברך על הרעה. ואמרו לקבלוני בשמחה, וכן עשה יתרו. אחר שסיפר לו משה, ויחד יתרו שנעשה בשרו חדודים חדודים, אבער מכל מקום התחזק ואמר ברוך השם אשר הציל אתכם, האט געזאגט ס'איז זיכער דא באהאלטן א טובה. זיכער. און וואס זאגט ער ולא מצינו כזה בישראל עד עתה שנתנו שבח והודאה על הרעה, דאס האט מען נישט געטראפן ביי אידישע קינדער. מ'האט זיי געזאגט שירה, מ'האט נישט געטראפן צו זאגן שבח והודאה על הרעה, אלא על הטובה שהשיב להם השם ביציאת מצרים ובקריעת ים סוף, אבל על השעבוד במצרים ועל שאר הצרות לא בירכו. והן הן דברי חזל, גנאי היה לישראל שלא אמרו ברוך היינו באופן שאמר יתרו האבן זיי נישט געזאגט, אז ס'איז נישט געווען קיין ברוך על הרעה ונכון, אזוי מסיים כתב סופר ונכון. אפילו ווען קיינער האט נישט קיין השגות אין משה רבינו קען נישט האבן קיין השגות משה משה בני ישראל, אבער א לשון רבינו יונה, דער רבינו יונה שרייבט אין שערי תשובה שער ד' אות י"ב, פארליינען א לשון פון א ראשון, ס'איז דאך פייער א לשון פון א ראשון. ער זאגט ואם תמצא את החוטא תלאה, ס'קומט חלילה וחס אויף א חוטא תלאה הייסט א עונש, די אייבישטער זאל אפהיטן, ותקרה עליו צרה, ס'פאסירט א צרה, ויצדיק עליו את הדין, ויקבל את המוסר באהבה, ער איז מקבל באהבה, ער מצדיק דעם דין, יהיה זה לו למגן מן היסורים הרבים הראויים לבוא עליו, דאס איז דער מגן זאל נישט קומען אויף אים קיין יסורים. דער וואס ער דאנקט דעם אייבערשטן אויף די רעה, דאס איז דער מגן זאל נישט קומען קיין דער שיצער. יהיה זה לו למגן מן היסורים הרבים הראויים לבוא עליו, די די הודאה. טייטשט דער רבינו יונה, דאס טייטש אין פסוק שטייט אודך השם כי אנפת בי, ישוב אפך ותנחמני. טייטשט דער רבינו יונה אזוי, אודך, אויף וואס? אודך השם כי אנפת בי איז על מוסרך, וקיבלתיו באהבה, איך בין עס מקבל, און בעבור זה וועגן דעם, ווייל אודך על אשר אנפת בי, וועגן דעם איז ישוב אפך ותנחמני, וועגן דעם איז ישוב אפך און נעמט עס אוועק אלע יסורים. נעמט עס אוועק אלע יסורים. דער דאנקען. אין יעדן מצב א מענטש גיט א דאנק, נעמט עס אוועק אלע יסורים. דער ערוך לנר אין מסכת נדה ל"א, זאגט די גמרא, דרש רב יוסף, אויף דעם פסוק וואס איך האב יעצט געזאגט, מאי דכתיב, אודך ה' כי אנפת בי ישוב אפך ותנחמני. זאגט די גמרא, וואס איז די פשט אין דעם פסוק, במה הכתוב מדבר? זאגט די גמרא, בשני בני אדם שיצאו לסחורה. ביידע האבן געדארפט ארויספארן סחורה, ישב לו קוץ לאחד מהם האט זיך איינגעזעצט א קוץ, און דער צווייטער איז געפארן אליין מיט די שיף. התחיל מחרף ומגדף, פארוואס איז ער נעבעך א קוץ? אבער לימים שמע שטבעה ספינתו של חברו בים, התחיל מודה ומשבח פארוואס איז געווען די קוץ, האט ער שוין געדארפט דאנקען. לכך נאמר ישוב אפך ותנחמני. פרעגט דער ערוך לנר, די גמרא זאגט דארטן דרש רב יוסף מאי דכתיב אודך השם כי אנפת בי ישוב אפך ותנחמני, כאילו האסט געהאט עפעס א קשיא אויף דעם פסוק, און מיט די מעשה פון דעם קוץ האסטו שוין פשט אינעם פסוק. וואס איז געווען די קשיא וואס האסטו מסביר געווען? הערט גוט זאגט דער ערוך לנר א מורא'דיגע ווארט. ער זאגט דער רב יוסף איז שווער געווען, וואס הייסט אודך השם כי אנפת בי ישוב אפך ותנחמני? ס'האט געדארפט שטיין איך וועל דיר דאנקען ווייל שב אפך וניחמתני, ווייל שב אפך וניחמתני, וואס הייסט ישוב אפך? אויב ישוב אפך ותנחמני טייטש אז ס'איז נאך נישט שב אפך, ס'איז נאך שלעכט, איז אויף וואס איז דא צו דאנקען? אויף דעם ברענגט רב יוסף די מעשה אז ישב קוץ איז קודם מחרף ומגדף אבער שפעטער טבעה ספינתו איז ער געווען מודה ומשבח. זאגט ער דער נביא זאגט איך וועל נישט זיין פונקט ווי דעם שוטה אז אין אנהייב מחרף ומגדף איך וועל שוין אין אנהייב דאנקען ווייל איך פארשטיי אז ס'גייט דא זיין ישוב אפך ותנחמני איך פארשטיי אז דא באהאלטן פאר מיר א טובה. א ישוב אפך ותנחמני, דער שוטה האט קודם געווען מחרף ומגדף, און שפעטער ערשט ווען טבעה ספינתו בים האט ער אנגעהויבן צו דאנקען. ווי האט יענער געזאגט, דארף יענער דערטראנקען ווערן ווייל דו זאלסט וויסן צו דאנקען? און יענער ווערט נישט דערטראנקען. זאגט ער, איך וועל שוין אין אנהייב דאנקען, ווייל איך ווייס אז ישוב אפך ותנחמני אז דא איז באהאלטן פאר מיר א טובה. טא, דאס איז דער ערוך לנר. חפץ חיים טייטשט עס די וואך וישמע יתרו. וויאזוי שטייט וישמע יתרו את כל? את כל אשר עשה אלקים למשה ולישראל עמו. וואס הייסט את כל אשר עשה? וואס איז די כל? וואס איז די כל אשר עשה? זאגט דער חפץ חיים, באקאנטע מאמר זיינע, איינער איז אריינגעגאנגען אמאל אין בית מדרש, האט געהערט, ער איז געווען אויף א עם הארץ, אויף א צוויי סעקונדעס איז ער געווען אין בית מדרש. צוויי, און האט געהערט ווי איינער זאגט שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים. האט אנגעהויבן צו שרייען, פארוואס די רשעים היטן? פארוואס היטן די רשעים? די צווייטער איז אויך א עם הארץ אריינגעגאנגען אויף א אנדערע צוויי סעקונדעס, ער האט געהערט נאר אן שומר השם, ער האט נאר געהערט את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. האט געפרעגט פארוואס די אוהבים ישמיד? פארוואס די אוהבים ישמיד? זאגט רבי איד, מ'דארף הערן די גאנצע פסוק, שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. דער וישמע יתרו, ער האט געקוקט את כל אשר עשה, דעם גאנצן בילד. ממילא איז א מענטש נישט מחרף און מגדף איז ער שוין אין אנהייב מודה ומשבח. ער ווייסט ס'דארף דא קומען א גאנצע בילד את כל אשר עשה. וישמע אלקים את כל אשר עשה. נישט זיין די לימוד פאר מענטשן, די תורה איז נצחי, און זיי נישט קיין קצר רואי, דו זעסט נאר דא און ווערסט צעווילדעוועט, און די הארץ הייבט דיר אן צו קלאפן, ווייל דו קוקסט, ביסט זיי נישט קיין קצר רואי, קוק נישט אויף די מינוט נאר, את כל אשר עשה, קוק די גאנצע זאך, יענער איז געווען א קצר רואי, האט געקוקט נאר די מינוט, וועגן דעם איז ער געווען מחרף און מגדף. וישמע אלקים וישמע יתרו את כל אשר עשה, וועסטו נישט זיין קיין מחרף און מגדף, וועסטו וויסן שטענדיג צו דאנקען, גלייבן אינעם אייבערשטן, מען דערציילט נאך אז ר' משה קליערס, איינער איז אריינגעקומען מיט א געוויין, אוי א פעקל צרות וואס ער איז אריבער, ער האט געוויינט און ווידער געוויינט, ר' משה קליערס הערט אים, און ער פרעגט אים פארוואס דערציילסטו אים אבער נאר א האלבע מעשה? דו ווייסט דאך ווי זאגט די וועלט, א נאר ווייזט מען א האלבע ארבעט. פארוואס דערציילסטו מיר נאר א האלבע מעשה? פרעגט דער רבי, הלוואי איז דא נאך א האלבע מעשה, ווי וואס איז נאך וואס איז נאך דא? איך דערצייל די גאנצע מעשה. ווארט, די מעשה דארף זיך נאך ענדיגן, ווארט, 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 עס דארף זיך נאך ענדיגן, וועסט נאך זען די גרויסע טובה וואס דיר ווארט, וועסט נאך זען די גרויסע טובה. דער ישב לקוץ האט אויך געוויינט. איז די כלל, נאר ווי די שבט מוסר זאגט כי הבוטח ביוצרו, אף אם יבוא רע, הוא יתברך יתקנו, דער אייבישטער אליין וועט עס מתקן זיין. און ממילא דאס רבותי אין אלע עניינים און אלע מובנים, די חתן סופר שרייבט אין הקדמה אויף די תשובות, שרייבט ער דארט אין די פתיחה אזוי, אז די וואך שטייט ביי שני, ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם. זאגט ער אלעס וועגן די דאגות מחר, א מענטש ווייסט נישט וואס וועט זיין מארגן, וועגן די דאגות מחר, יא, וועגן דאגות מחר, וועגן דעם הייבט מען זיך אן צו קריגן. זאגט ער ויהי ממחרת, נאר וועגן דעם ממחרת, וועגן דעם וישב משה לשפוט את העם, אויף דעם איז די אלע משפטים. איז זיין לשון, ער זאגט עס אזוי במליצה, אזוי שטייט דאך קל אמונה ואין עול, יא? שרייבט ער דעם לשון, אין אמונה, אין אמונה ועושה עול וריב ומצה עולה על גדותיו. וועגן דעם ויהי ממחרת, ווייל האסט נישט קיין אמונה, דאגות די דאגות מחר, וועגן דעם וישב משה לשפוט את העם, וועגן דעם איז די אלע משפטים. אבער דאס, די נישט דאגה דאגות מחר, דאס איז נאר ביי גשמיות, אבער ביי רוחניות זאגט ער, דארף מען דאך פארקערט, וואס זאגט די גמרא דארטן? די גמרא זאגט אין שבת קנ"ג רבי אליעזר אומר שוב יום אחד לפני מיתתך, שאלו תלמידיו את רבי אליעזר וכי אדם יודע איזה יום ימות? אמר להן וכל שכן ישוב היום, ווייל שמא ימות למחר, נמצא כל ימיו בתשובה. ממילא זאגט ער אז ביי רוחניות איז דארף יא זיין דאגות מחר, אויף דעם שטייט אין המשך פון פרשה וקדשתם היום ומחר. ביי רוחניות איז וקדשתם היום, וואס טייטש קען זיין, קען זיין אז דער היום איז א טאג פאר דריי פינטעלעך, איז ממילא וקדשתם היום ומחר. הא? ווייסט דער בית אברהם האט געזאגט פאר איינעם, רבי מארגן וועל איך זיך נעמען בקדושה וטהרה, זאגט ער ניין אין תורה שטייט פארקערט, היינט לאז זיך אזוי, היינט לאז זיך, מארגן וועל איך זיך נעמען בקדושה וטהרה, מארגן וועל איך נעמען שובבים, זאגט ער אין פסוק שטייט פארקערט, וקדשתם היום, ומחר מארגן וועט מען זען, פארשטייט? היינט נעמט מען זיך. על כל פנים, איז ווי מען שמועסט נאר, אז ביי ויהי ממחרת ביי גשמיות איז נעבעך נעבעך די דאגות מחר, נעבעך ברענגט וישב משה לשפוט את העם, ווייל ס'איז נעבעך ווי ער זאגט אין אמונה ועושה עול, ווייל א מענטש מיט אמונה האט נישט וואס צו דאגה'ן דעם דאגות מחר, ווי מ'האט געשמועסט פון שבט מוסר. הבוטח ביוצרו. האט האט נישט אל יהא אדם מיצר מה ילד יום זאגט ער, לעולם יהיו פניו שוחקות ומבדח. וזה מורה על הבטחתו בקדוש ברוך הוא ער פארזיכערט אין אייבערשטן כי הבוטח ביוצרו אף אם יבוא רע הוא יתברך יתקנו. אבער ווען ס'קומט צו רוחניות, דא דארף מען יא דאגה'ן אויפן מארגן, דא דארף מען זיך נעמען אין די הענט, ווי דער בן יהוידע דער בן איש חי זאגט אז. אזוי שטייט כי השם אלוקים בשמים ממעל ועל הארץ מתחת. וועט ער שטענדיג אויף הימעלישע זאכן, זאלסטו זען ממעל, ס'איז דא העכער מיר, ממילא וועסטו שטענדיג וועלן שטייגן. אבער ביי די ערדישע זאכן ביי גשמיות, איז אפילו האסט נישט קיין דירה וואס איז ממש פון זיבן צימערן, אבער נעם נישט צו קוקן ועל הארץ מתחת אז ס'איז דא אונטער מיר, ס'איז דא וואס האבן ווייניגער פון מיר, ממילא וועסט זיך בארואיגן. נאכאמאל, בשמים ממעל, ביי הימעלישע זאכן זאלסטו שטענדיג זען ס'איז דא העכער מיר, ממילא וועסטו שטענדיג וועלן שטייגן. ועל הארץ אין די ערדישע זאכן שטענדיג קוקן מתחת ס'איז דא אונטער מיר, ממילא וועסט זיך בארואיגן, עס שוין נישט זיין אזוי, עס שוין נישט זיין אזוי, ממילא טייטשט ער מיט דעם, לב חכם לימינו ולב כסיל לשמאלו, זאגט ער די גמרא זאגט רוצה שיחכים ידרים, רוצה שיעשיר יצפין. ס'איז ידוע אז דרום איז רעכטס, ווען מ'שטייט מיטן פנים אויף מזרח איז דרום רעכטס און צפון לינקס. לב חכם לימינו. וואס איז די אותיות צו רעכט פון לב? די רעכטע פון לב, א אות פאר למד איז כ', א אות פאר בית א', אך, מיעוטים. ביי חכמה איז עס צו ווילן אך, איך בין נאך ווייניג, איך קען נאך ארויפגיין. אבער ביי גשמיות לשמאלו, וואס איז די אותיות נאך לינקע זייט פון לב? נאך ל' איז מ', נאך ב' איז ג', גם, איך בין זייער אסאך וועסטו וויסן ביי גשמיות, גם, איך בין אסאך. רוצה להחכים, ביי חכמה ידרים, צו קוקן אויף די רעכטע זייט פון לב. רוצה להעשיר, ביי געלט, יצפין, קוק אויף די לינקע זייט פון לב. וועסטו זען גם. ביי להעשיר, אפילו האסט נישט קיין מיליארד, קוק אויף די לינקע זייט. וואס הייסט אויף די לינקע זייט? פון לב, גם איך האב אסאך, אבער רוצה להחכים ידרים, די רעכטע זייט. על כל פנים, מען זאגט נאך פון רבי ר' יצחק'ל ווארקער, אז דער רבוש ע האט מפייס געווען די לבנה, וואס האט ער מפייס געווען די לבנה אויף וואס? האט ער געגעבן שטערן, די כוכבים, וואס האט עס מפייס געווען די לבנה? וואס איז אז זי האט שטערן? ס'האט עפעס מרבה געווען די אור פון די לבנה? ווי דער רבי רבי יצחק'ל ווארקער, אז דער פיוס איז געווען, ס'איז דא קלענער פון דיר, בארואיג זיך. ס'איז דא א קלענערע אור, כוכבים האבן א קלענערע אור, בארואיג זיך. עס בארואיגט אסאך מאל א מענטש קוקט נישט דארטן, אבער יענער האט, ביסט אים מקנא, קוק ווער ס'האט ווייניגער, דו האסט, ווען דו ביסט מקנא יענער האט אכט צימערן, און דו האסט נאר זיבן, אבער גיב א קוק ס'איז דא מענטשן וואס האבן נאר דריי צימערן, קוק אזוי, רוצה להעשיר יצפין, איז זיין דער אמת'ער עשיר השמח בחלקו. וויאזוי מען זאגט דארטן, מען מסביר דארטן ביי די מעשה ביי רבי עקיבא, רבי עקיבא האט חתונה געהאט מיט רחל די טאכטער פון כלבא שבוע, כלבא שבוע האט איר האט זי ארויסגעווארפן פון שטוב, און זיי האבן געוואוינט נעבעך אין א קליינע צריף די גמרא אין נדרים, די גמרא דערציילט דארטן אז אז נעבעך נישט געווען קיין עסן, נאר וואס איז געווען אביסל תבן צו שלאפן, תבן וקש, און איינער האט אריין, אליהו הנביא האט זיך פארשטעלט פאר א מענטש האט אים אריינגעקלאפט אין טיר, אז וואס אז זיין רעבעצן האט געבוירן א קינד, און. זי דארף אביסל תבן, האט רבי עקיבא געזאגט פאר די רעבעצן, גיב א קוק ס'איז דא וואס האבן אפילו קיין תבן נישט, גיב א קוק ס'איז דא וואס האבן אפילו קיין תבן נישט. איינער האט מיר געזאגט די וואך דא ביים שיעור, זונטאג, זאגט מיר דא איינער ביים שיעור, אויף וואס דען, ממה נפשך, אויב קומט אליהו הנביא קען אים שוין נישט געבן, געב אים שוין, וואס ער בעט עס דעם תבן. זאגט ער ווען איך געב אים, זאגט ער, זאגט זייער זיס, האט ער געזאגט ווען איך געב אים, וואלט אים א טובה געווען נאר אויף יעצט, אויף א טאג צוויי וואלט עס געווען, דריי טעג, אויף א חודש, אבער איך האב אים געגעבן אזא הרגשה, דאס איז גוט אויף א גאנצן לעבן, אז ס'איז דא איינער וואס האט ווייניגער פון דיר, א גוטע הרגשה, א גוטע הרגשה האט ער אים געוואלט געבן. יא, על כל פנים. אבער די געדאנק איז, פארשטייסט, די האט געוואלט באווייזן פאר רבי עקיבא אז וואס? אז וואס? אז ס'איז דא איינער וואס האט אפילו נישט קיין תבן, ווייסט איינער האט געוויינט נעבעך אין שטוב איך האב נישט קיין שיך, איך האב צוריסענע שיך, איך האב נישט קיין געלט, איך האב צוריסענע שיך, איך האב נישט קיין געלט, ער איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן האט ער געטראפן איינער וואס האט נישט קיין פיס, האט ער געזאגט ברוך השם איך האב פיס, פריער האט ער געוויינט ער האט נישט קיין שיך, יעצט זאגט ער ברוך השם איך האב פיס, קענסט קוקן יעדע זאך קענסטו קוקן אביסעלע מיט א אנדערן בליק. נו דא א בריוו פון פון ליובאוויטשער איינער שרייבט אים א בריוו אז זענען אז זענען ניין נפשות אין שטוב אין צוויי פיצקעלעך צימער און ער ווייסט נישט וואס צו טון ער ווייסט נישט וואס צו טון און ער וויינט און ער וויינט דארטן אין בריוו ער קען זיך ער ווייסט נישט וואס צו טון ער ווייסט האט אים צוריק געשיקט א בריוו די ערשטע זאך מזל טוב! נישט געוואוסט ביסט א חתן געווארן! מזל טוב! און ברוך השם איך פארשטיי די חתונה איז געווען בשעה טובה ומוצלחת. איך האב זיך מורא'דיג געפרייט שרייבט ער אים צו זעהן אז געהאט צום יארן א קינד וואס אויב דו ווייסט איז נישט יעדער איינער זוכה צו דעם, ער האט דאך נישט געהאט קיין קינדער דער ליובאוויטשער. זאגט ער איך ווייס אז נישט יעדער איינער איז זוכה צו דעם, ברוך השם, און איך הער נישט נאר דאס נאר צום יאר האסטו געהאט נאך א קינד! און נאכדעם נאך א מיידל, און ווידער נאך א קינד, און ענק זענען נאך ניין נפשות, בלי עין הרע. שפעטער בין איך אויך, זעה איך אויך אין דיין בריוו א מורא'דיגע זאך, אז דו האסט א דירה אין בני ברק פון צוויי צימערן, וויפיל איך ווייס נישט יעדער איינער האט עס, צוויי צימערן אין בני ברק. דארפסט אויך מורא'דיג דאנקען. וועסט ענדיגן צו דאנקען אויף די אלע זאכן, דער וואס האט דיר געגעבן די אלע זאכן וועט דיר נאך צוגעבן נאך אפאר צימערן, דאגה נישט, פארשטייסט? ער איז דאך נאר פארנומען נאר וואס ס'פעלט אים, קוק אביסעלע על הארץ מתחת, ס'דא איינער וואס איז אונטער מיר, וואס האט נעבעך נישט קיין קינדער, וואס האט נישט דאס און האט נישט יענץ, וועסט זיך צוגעוויינען און וועסט פארשטיין וויפיל דו דארפסט אויף דעם דאנקען. וועסטו דאנקען. איר ווייסט דער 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 רמבן זאגט די וואך פארליינען דא א שורה רמבן א מורא'דיגע רמבן ביי לא תרצח וואס איז די וואס איז די איסור לא תרצח הרג'נען א מענטשן וואס איז די איסור לא תרצח איך פארליין דא אינמיטן די רמבן אין פסוק י"ג דא זאגט דער רמבן אם כן השמר פן תחבל מעשה ידי, די אייבערשטער זאגט דו וועסט מחבל זיין מיינע מעשה ידיים, הרג'סט א מענטש. ותשפוך דם האדם אשר בראתי לכבודי ולהודות לי בכל אלה. דו האסט מחבל געווען איינעם וואס איך האב באשאפן אלס מיר צו דאנקען, נעמסט מיר אוועק די הודאה, כביכול דאס איז די לאו פון לא תרצח. דאס איז די לאו פון לא תרצח איז, אזוי זאגט די רמב"ן. די לאו פון לא תרצח איז, דו הרג'סט דא אוועק מעשה ידי וואס איך האב באשאפן אויף צו דאנקען, האסט מיר אוועקגענומען די הודאה. דאנק, דאנק, יעדער איינער האט אויף וואס צו דאנקען. אוי וועסטו טרעפן וואס, הייב אן צו דאנקען. נאר רעשטע קומט ער. ווי האט ער געזאגט, מען זאגט ביים דאווענען יעדן אינדערפרי, איז דער עולם משים לב, זאגט מה בצע בדמי, ברדתי אל שחת, מען שרייט צום אייבערשטן, מה בצע בדמי, ברדתי אל שחת, וואס וועסטו האבן פון דעם? איז לכאורה האט געדארפט שטיין, שטייט, וואס שטייט ווייטער? היודך עפר היגד אמתך, לכאורה האט געדארפט שטיין, היתפלל אליך, הילמד, הילמד, כ'וועל זיין אין קבר וועל איך לערנען, היתפלל וועל איך דאווענען. אקיים מצות שילוח הקן, אקיים מצות כיבוד אב ואם, פארוואס שטייט נישט די אלע זאכן שטייט נאר איין זאך, היודך עפר וועסטו האבן די הודאה, כאילו דאס איז דאך די גרעסטע זאך וואס דו האסט, די הודאה, וועסטו האבן פון מיר די הודאה? פארשטיין וואס די אייבערשטער זאגט, פון איין זייט זאגט מען לא תרצח פארוואס דו נעמסט אוועק פון מיר די הודאה ממילא זאל מען עס וויסן ווען מען געזונטערהייט ווי צו וויסן ווי צו דאנקען דעם אייבערשטן ועל הארץ מתחת. על כל פנים, איז ווי מען שמועסט נאר. אזא שטייגער זאגט דער בן איש חי די וואך ברוח הדברים האלה ווי מען רופט עס. ער זאגט עס נישט דא אויף די וואך, ער זאגט עס אין בן יהוידע אין בבא מציעא דף ל'. הערט, דא איז דא א פסוק די וואך צווישן שני און שלישי. יתרו איז מורא'דיג געטריי פארן איידעם, און ער זאגט אים לא טוב הדבר אשר אתה עושה. ער זאגט פאר משה רבינו, ניין, נבל תבול, דו וועסט מיד ווערן. מען מוז דא זען עפעס צו מאכן. וואס האט ער מוסיף געווען? שרי אלפים, מוסיף זיין דיינים, שרי אלפים, שרי חמשים, שרי עשרות. שפעטער אינמיטן שטייט א פסוק, והודעת להם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשו. די גמרא זאגט אין בבא מציעא דף ל', והודעת להם זה בית חייהם, את הדרך זה גמילות חסדים. ילכו זה ביקור חולים. בה זה קבורה. פרעגט דער בן איש חי, איך פארשטיי נישט ווי קומט עס דא אריין? יתרו קומט זאגן א עצה זאל ווערן לייכטער, צולייגן דיינים, וואס האסטו דא אריינגעמישט גמילות חסדים מיט קבורה מיט ביקור חולים, ווי קומט עס דא אריין? הא? ווי קומט עס דא אריין? והודעת להם. די וועלט זאגט א ווערטל. יתרו האט אים געזאגט הער זיך איין, מען לויפט צופיל צום בית דין אז עס האט נישט קיין ארבעט, שיק זיי ארבעטן, זיי האבן ווייניגער צייט און זיי לויפן ווייניגער צו בית דין, שיק זיי ארבעטן. אבער דער בן איש חי זאגט עפעס אנדערש, הערט גוט וואס ער זאגט. יתרו איז דא געגאנגען מיט איין קו, ער דארף דא ממילא, ער וויל דא זאל זיין לייכטער, לייכטער איז איין זאך, מאך מער דיינים. די צווייטע זאך, ס'וועט זיין וואס ווייניגער דיני תורות. ווי אזוי? די ערשטע זאך את הדרך זה גמילות חסדים, עס אויסלערנען די מענטשן זיין קאפ זאל זיין גמילות חסדים פארן צווייטן, וועט ער זיך ווייניגער קריגן. אזוי די אזוי די טבע זאגט ער. זאגט ער, כי מי שדרכו לעשות גמילות חסד זאגט ער, יהיה טבעו ומנהגו להיות ותרן. איינס פארנומען די גאנצע צייט פאר יענעם, איז טבעו ומנהגו צו זיין א ותרן, ואינו אומר יקוב הדין את ההר, אלא מוותר ומוחל על ממונו, ולכן תתמעט התביעות בפני הדיינים. וועט ווערן ווייניגער דיני תורות, איין זאך, דאס איז גמילות חסדים. וואס איז ווייטער ביקור חולים מיט קבורה? אבער ביי ביקור חולים מיט קבורה, זענען זעהן דארטן ווי ס'קוקט אויס דארטן אנקאלאגיע, דארטן עפעס א מחלקה אויף אלע אראבער, יא? זענען זעהן וויאזוי ס'קוקט אויס א בית החיים דארטן, זענען פארנומען מיט דעם, וועט זיך אויפהערן דיני תורות, אה? זאגט ער אזוי, ער זאגט כי העוסק בדברים האלה, איז עוסק אין ביקור חולים און קבורה, תהיה בעיניו עולם הזה וקניינו הבל, ער זעהט ס'איז פוסטע מעשיות בזכרו יום המיתה, ער זעהט ס'איז כמו שכתוב החי יתן אל לבו, ולכן לא יהיה להוט עליה כל כך לעשות תביעות ודין ודברים בעבור ממון או בעבור חירופין וגידופין, וימעט בתביעות האלה, ממילא וועט זיין גענוג לדון עם רב. ער ברענגט צו דעם א מעשה, א מורא'דיגע מעשה, דער בן איש חי, ער ברענגט עס, איז דארט אין בבא מציעא דף ל' אויפן פלאץ, זאגט ער, עס איז געווען עפעס א מענטש, ער איז געווען אין חוץ לארץ, און בשעת וואס ער איז געווען אין חוץ לארץ, האט א שכן זיינער געבויט, פארברייטערט די דירה, אבער בהרחבה, מען דארף דאך הרחבה, יא? אויף זיין חשבון, ער האט אריינגענומען די וואנט, די וואנט האט אריינגעלייגט, אריינגעצויגן ביי זיין, אויף זיין חשבון, האט אריינגערוקט די וואנט ביי אים, ער האט אויך מכביד געווען זאגט ער אויפן עובי הכותל, ער האט געבויט דארטן א בית כסא אויך דערלעבן, ער האט אים געמאכט נזקי שכנים לאין שיעור, ער האט אים ממש מזיק געווען, נישט נאר האט אים צוגענומען פונעם שטח, אריינגערוקט דעם וואנט, ממש געמאכט פון אלע זייטן. ער איז צוריקגעקומען ס'איז אים געווארן נישט גוט, איז ער גלייך געלאפן אין בית דין, ברענגט דער בן איש חי, צו רופן דעם שמש בית דין, דער שמש בית דין זאל באשטעלן דעם שכן צום דין תורה. ער איז צוריק געקומען אהיים אן גארנישט, ער רופט נישט קיינעם. פרעגט אים די רעבעצן, ביסט דאך געגאנגען רופן דעם שמש בית דין, וואס ביסטו צוריק געקומען? זאגט ער, יא,. אבער אין דעם רגע וואס איידער איך בין אריינגעגאנגען צו בית דין האב איך חרטה געהאט, פארוואס? זאגט ער ווייל ווען איך בין געגאנגען יעצט אויפן וועג מיר לויפן רופן דעם שמש בית דין, האב איך געזען, פגעתי זאגט ער באדון גביר אחד עצום, עפעס א גרויסער עושר, וואס מען האט אים געפירט ביי א לוויה, דער גרויסער עושר האט געבויעט א ריזיגע דירה כיד המלך כבית המלך, פיר יאר האט ער געבויעט די דירה, פיר יאר, עפעס כבית המלך זאגט ער, פיר יאר, און איידער ער האט אספייעט זיך אריינצוזעצן איז ער נפטר געווארן, און מען פירט אים דארטן א קבר וואס דאס איז א אמה רוחב אויף שלש אמות אורך, ער האט געבויעט דארטן א פאלאץ פיר יאר! איידער האט ער זיך אריינגעזעצט פירט מען אים אין א אמה אויף דריי. האב איך געזאגט אויף צו זיך, וואס זאל איך זיך גיין קריגן אויף די זאכן? ס'איז דאך די בתים פון עולם הזה קניינם הבל. די עיקר בתים קניינם חי איינגעזען אין עולם הבא. וועגן דעם בין איך צוריק געקומען. זאגט דער בן איש חי, בזו קבורה, אז זאלן עוסק זיין אביסל אין קבורה, זאל עוסק זיין אין דעם וועט זיין ווייניגער דיני תורות. דאס איז טייטש בזו קבורה, זעסט דאך פון די מעשה, אז מיט דעם, הא? מיט זען קבורה ממילא זיין ווייניגער ווייניגער דיני תורות. איר ווייסט וואס איז געווען ביים פאנאוויטשער רב? מ'האט דא אויף א חלקה אין פאנאוויטש האט מען זיך געריסן, דא אויפן בית החיים. צוויי מענטשן האבן זיך געריסן. איינער האט געזאגט ס'איז שלי און דער צווייטער האט געזאגט שלי. פאנאוויטשער רב האט זיי געזאגט איין ווארט האט זיי האבן זיך אויפגעהערט צו קריגן. ער האט גע'פסק'נט איין זאך. ווער? ווייסט פאר וועמען דאס געהערט? פאר דער וואס דער וואס וועט עס דארפן פריער. האבן זיך גלייך, דער וועט אוועקגיין פריערט פון די וועלט, זיי האבן זיך גלייך אויפגעהערט צו קריגן. פריערט האבן זיי געזאגט כולה שלי, יעצט האבן זיי געזאגט. בזו קבורה, פארשטייט? ממילא, די געדאנק, מיט א, וואס מען האט געשמועסט, אז ר' מעכל פיינשטיין האט אמאל געזאגט, די ירושלמי זאגט אין סוף מסכת מעשרות, דער ירושלמי, אז אין מרובע במעשה בראשית, אין מעשה בראשית איז נישטא אזא זאך א פירקאנטיג, יעדע זאך אין מעשה בראשית וואס ווערט באשאפן איז באשאפן געווארן א רינדעכיגער, אויב דו זעסט א מרובע איז עס יד אדם, ס'איז נישטא אזא זאך, זאגט די ירושלמי, ס'איז נישטא אזא זאך וואס דער אייבערשטער האט באשאפן איז אלץ רינדעכיגע זאכן, אויב דו זעסט א מרובע איז דאס איז דאס א מענטש יד אדם. האט ער געזאגט א זיס ווארט ר' מעכל פיינשטיין, זאגט ער, די אינטערעסאנטע זאך אז די מציאות איז אז די רוחניות'דיגע זאכן זענען פירקאנטיג. ציצית איז ד' כנפות פירקאנטיג, די תפילין איז מרובעות, די ארון, די שלחן, די מזבחות, אלץ איז געווען פירקאנטיג, לחם הפנים, אלץ פירקאנטיג. פארוואס? האט ער געזאגט א זיס ווארט, ווייל אין מרובע במעשה בראשית, ווייל אין גשמיות דארף מען זיין, דארף נישט זיין קיין פירקאנטיגער, קיין מרובע, דארף נישט אלץ קלאפן, זייער רינדעכיג, זייער רינדעכיג, ביי גשמיות. אבער ביי רוחניות דארף מען יא זיין פירקאנטיג, מאך נישט אזוי מעגל פינות, מאך נישט לעגל פינות דארטן, דאס דארף זיין פירקאנטיג, דארף זיין, דארף זיין פירקאנטיג רוחניות, רוחניות איז דארף זיין גדרים וסייגים יעדע זאך וואס דארף ווי ס'דארף צו זיין. ווי האט ער געזאגט בית עגול אינו מטמא בנגעים, די משנה. די משנה, א רינדעכיגע הויז האט נישט קיין טומאת נגעים, פארוואס? ווייל שטייט אין תורה וראה הכהן את הנגע בקירות הבית, ס'דארף זיין בקירות הבית, א נגע קען נאר זיין ביי א ווינקל וואס איז צוויי ווענט, ס'דארף זיין אויף צוויי ווענט, אויף צוויי ווענט, ביי רינדעכיג איז נישטא קיין צוויי ווענט, אזוי איז די הלכה, בית עגול אינו מטמא בנגעים, האט ער געזאגט אז. איינער וואס איז א פירקאנטיגער נאר ביי אים קען זיין טומאת נגעים, א רינדעכיגער מוותר, בסדר ווייטער, א רינדעכיגער זיי מוותר, געענדיגט, א רינדעכיגער ביי אים איז נישטא קיין טומאת נגעים, די נגעים, די קריגערייען, די לשון הרע'ס, דאס איז נאר ביי א פירקאנטיגער, דארף זיין אלץ אין מרובע במעשה בראשית, א רינדעכיגער, זיי א רינדעכיגער. די וועלט זאגט אז פארוואס איז די וועלט א רינדעכיגער? זאגט כדור העולם איז עגול, פארוואס? וועסט קיינמאל נישט זאגן ס'איז עק וועלט. קיינמאל נישט עק וועלט. נאר חזק ונתחזק. יא, מ'האט דערמאנט דא פריער ביקור חולים, נאר איין ווארט. שטייט אין, איז דאך א גמרא, והודעתם להם את הדרך ילכו, וואס שטייט די וואך ילכו זה ביקור חולים. פון רוקח איז דא א ספר סודי רזיא. ער שרייבט דארטן הבא לבקר את החולה, וואס דארף זיין? ידבר על לבו דברי ניחומים, וואס איז דאס דברי ניחומים? הערט וואס דער רמב"ם זאגט, די עיניים למשפט ברענגט אים אין נדרים ל"ט ברענגט אראפ דעם רמב"ם, ווייל דער רמב"ם אין ספר הנהגת הבריות, הערט וואס דער רמב"ם זאגט, לספר גייסט אריין צו א חולה, ביקור חולים, ס'איז א מצות עשה דאורייתא, זאלסטו וויסן, ס'איז א מצות עשה דאורייתא, מ'וועט באלד זען נאך א מינוט, זאגט דער רמב"ם וואס דארף מען טון? לספר לחולים סיפורים משמחים. שירחיבו את נפשו וירחיבו את ליבו. נעם אים ארויס פון די קלעם. לספר לחולים סיפורים משמחים שירחיבו את נפשו וירחיבו את ליבו, ולחדש חידושים, זאגט דער רמב"ם, שיסיחו את דעתו ויצחק עליהם מהם הוא וכל חבורתו. ער זאל זיך צולאכן דער חולה. ויבחרו לשמשו זאגט דער רמב"ם, ולעמוד לפניו, מי שישמח בו, כל זה מחויב בכל חולה. איר ווייסט שטייט א יעדע מצוה האט זיך איר סגולה. די סגולה פון מצוות ביקור חולים וואס איז? נישט צו זיין קראנק. די מקור פון די זאכן ווי איז? אין די גמרא נדרים ל"ט עמוד ב'. די גמרא זאגט ואם ביקרו מה שכרו. די גמרא דרשנ'ט דעם פסוק אין תהלים מ"א אשרי משכיל אל דל. דרשנ'ט די גמרא אויף ביקור חולים. דל הייסט א חולה זאגט די גמרא, אין דל אלא חולה. אשרי משכיל אל דל ביקור חולים, זאגט די גמרא ואם ביקרו מה שכרו, זאגט די גמרא מה שכרו כדאמר האסט דאך געזאגט ניצול מדינה של גיהנום, זאגט ער ניין אלא מה שכרו בעולם הזה, וואס איז א שכר אין עולם הזה, זאגט די גמרא וואס שטייט ווייטער אין פסוק אשרי משכיל אל דל ואם רעה ימלטהו השם, וואס שטייט ווייטער השם ישמרהו ויחייהו ואושר בארץ, זאגט ער השם ישמרהו מיצר הרע, ויחייהו מן היסורים, ער וועט נישט דארפן זיין קראנק, ואושר בארץ שהכל מתכבדים בו. רבותי דאס איז א מצות עשה דאורייתא, דער ביקור חולים, און דא דער רי"ז אין די פסקים מסכת נדרים פרק ד' הלכה ג' אות ב', ווי דער רמב ם דארט אין די סוגיא פון ביקור חולים זאגט דער רי"ז דארטן אזוי אין די פסקים, ביקור חולים איז מן התורה, ס'איז א מצות עשה דאורייתא, שנאמר ופקודת כל האדם יפקד עליהם. און זאגט דער רי"ז ומצוה גדולה היא שחיי החולה תלויים בו, שעל ידי הביקור. מיקל מחליו. דא פוסקים זענען דן צו מ'איז יוצא היינט מיט א טעלעפאן צו מ'איז יוצא ביקור חולים. יא. רבותי, מ'מעג אויך פאר געזונטע מבקר זיין, הא? מבקר זיין מיין איך, מיין מיין צו זאגן האט דא איינער געזאגט א זיס ווארט, א זיס ווארט. עס שטייט דא, די וואך ליינט מען לא תרצח, ביי די עשרת הדיברות. וואס ליינט מען לא תרצח? מען ליינט מיט א פתח, לא תרצח. בטעם העליון, בציבור איז לא תרצח. די בעלי קורא'ס ליינען אין בית מדרש לא תרצח. אבער אין די טעם ה, די וואס זענען מעביר סדרה איז לא תרצח מיט א פתח. זאגט זי א זיס ווארט, זאגט ער, א רציחה איז נישט נאר מיט א מעסער ווייסן אידישע קינדער, נאר רציחה קען אויך זיין מיט די צינג. הא? מיט די צינג. המלבין פני חבירו ברבים שופך דמים. מיט די צינג. איז לא תרצח און מיט א פתח, דו האסט געעפנט אויף יענעם די מויל, האסט אים געזאגט א ווארט, האסט אים גע'שחט'ן. אבער ס'איז דא אויך לא תרצח מיט א קמץ, אויף וואס? אויף פארמאכסט דיין מויל, זאגסט אים נישט קיין גוט ווארט. פארוואס זאגסטו אים נישט א גוט ווארט? עס איז א קמץ, קומץ את פיו, פארמאך די מויל. לא תרצח איז פתח, פתח את פיו, מאכט אויף די מויל. האסט גערצח'נט יענעם, האסט גערצח'נט יענעם מיט די מויל. ס'איז דא לא תרצח מיט א קמץ, דו קענסט נישט פארגינען יענעם א גוט ווארט? ווי ס'שטייט אין זוהר הקדוש אין פרשת תזריע, אז פארוואס איז דא שתי ציפורים פארוואס איז דא? בכמו דעונשא דבר נש על מילה בישא דמלעיל אויף לשון הרע כך עונשא דבר נ בר נש על מילה טבא אויף א גוטע ווארט דקאתי לידיה ולא מלעיל מען זאגט נישט א גוט ווארט. ס'איז א גרויסע חידוש נפלא שטייט די וואך אין ספורנו פון רבותינו הראשונים ער זאגט אז ביי כיבוד אב ואם שטייט למען יאריכון ימיך. אלע ווייסן אז למען יאריכון ימיך דרש'נט די גמרא ווי למען יאריכון ימיך, בעולם שכולו ארוך, אויבן אין הימל, לעולם שכולו ארוך, יא? זאגט ער דאס שטייט ביי כיבוד אב ואם, און למען יאריכון ימיך גייט נישט נאר אויף כיבוד אב ואם, ס'גייט אויף די אלע פינף דיברות פארדעם, ס'איז אויף די ערשטע פינף דיברות, ווייל די ערשטע פינף דיברות זאגט ער איז למען יאריכון ימיך איז בעולם שכולו ארוך דרש'נט די גמרא אין עולם הבא. אבער די קומענדיגע פינף וואס דאס איז בין אדם לחבירו איז א שכר ועונש בעולם הזה. די שכר אויך אויף די וועלט, איז יאריכון ימיך נישט אויף יענע וועלט, אויף די וועלט. למען יאריכון ימיך הייסט אויף יענע וועלט, אזוי דרש'נט די גמרא אין קידושין, דף מ'. בעולם שכולו ארוך, יא? אויף יענע וועלט, למען יאריכון ימיך, דאס שטייט ביי כיבוד אב ואם, און זאגט די ספורנו אז דאס גייט נישט נאר אויף כיבוד אב ואם, עס גייט אויף די גאנצע פון אנכי, די ערשטע פינף דיברות. ווייל די קומענדיגע פינף איז שוין אויף די וועלט, ווייל די קומענדיגע פינף רעדט דאך בין אדם לחבירו, איז איז אזהרות האלה זאגט ער, אזהרות ששומרות מעונש בעולם הבא ובעולם הזה. די אזהרות די לעצטע פינף וואס דאס איז בין אדם לחבירו, און אזהרות ששומרות מעונש בעולם הבא ובעולם הזה. אזוי די לשון, אמ, אזוי די ספורנו דא, אמנם החמשה דיברות האחרונות והן שלא נזיק לאדם בגופו ובכבודו ובממונו. במעשה בדיבור ובמחשבה, הן אזהרות ששומרות מהעונש בעולם הבא ובעולם הזה. זאגט חזל, תוספתא אין פאה, פרק א' הלכה ב',. זאגט דארט אין תוספתא קלאר אז עבירה שבין אדם לחבירו ווערט מען נענש אויף די וועלט. זאגט תוספתא. רבי שלומ'קע זוויהלער געווען ידוע האט געזאגט אויף בין אדם למקום איז דא א גרויסע גיהנום אויבן וואס מען ליידט דא איז בין אדם לחבירו. אזוי טייטשט די מבי"ט די וואכעדיגע סדרה, ווער ס'וועט מעביר סדרה זיין וועט זעהן אז די ערשטע פינף דיברות, אפאר הונדערט ווערטער, פון אנכי ביז ביז די לוי'ס דארטן, ביז די לעצטע פינף, די לעצטע פינף איז איינציגע ווערטער, כ'ווייס נישט צוואנציג ווערטער אפשר, ביז דארטן איז אפאר הונדערט ווערטער. אפאר הונדערט ווערטער ביז דארט. אנכי וויפיל ווערטער האט? לא יהיה וויפיל ווערטער האט? לא תשא זכור את יום השבת לקדשו וויפיל ווערטער האט? איז זאגט ער ס'איז דאך געווען צוויי לוחות דא פינף און דא פינף. פרעגט דער מבי"ט דער מבי"ט פרעגט ער און וויאזוי האסטו זיך א עצה געגעבן? דא די זעלבע צוויי לוחות דא און די זעלבע לוחות די זעלבע שטח דא און די זעלבע שטח דא, דא איז דא אפאר הונדערט דא איז דא צוואנציג, און וואס האט מען געדארפט מאכן זאגט דער מבי"ט אז מ'האט געדארפט נעמען די אותיות און מאכן גרויס, דאס האט דער אייבערשטער געוואלט ווייל זאלסט וויסן אז ביי מיר איז דאס די עיקר די בין אדם לחבירו, ביי מיר איז דאס די עיקר. דער אייבערשטער האט עקסטערע געמאכט דא איז דא אפאר הונדערט און דא נאר צוואנציג ווייל מ'האט עס געדארפט מאכן גרעסער די אותיות, ווייל דאס איז ביי מיר די עיקר. יא, טייערע אידן רבותי, ס'איז דאך שובבים היינט, און שובבים ביי קבלת התורה, הא? מ'האלט שוין ביים יו"ד פון די שובבים, קען שוין אנהייבן געשובב אביסל. זאגט ער, ביז היינט איז געווען א שובב, יעצט ווער א איד, איז דאך די יו"ד פון שובבים. זיך געבן א נעם פאר קבלת התורה, רש"י זאגט משמיע שמע ובא, קריעת ים סוף און מלחמת עמלק. מען ווארט נאר מען זאגט, משמיע שמע ובא, וואס איז דיר איינגעפאלן דער יתרו א כומר לעבודה זרה, דו ווילסט ווערן א איד, וואס איז דיר איינגעפאלן דו קענסט בכלל ווערן א איד? וואס איז דיר איינגעפאלן בכלל א כומר לעבודה זרה, פארנומען מיט די אלע תאוות, דו קענסט ווערן א איד? דו ווייסט פארוואס? ווייל ער האט געהערט משמיע שמע ובא, ווייל ער האט געהערט קריעת ים סוף מלחמת עמלק, האט געהערט דער אייבערשטער זוכט נאר א מלחמה, ער זוכט ער זוכט נישט קיין נצחונות, ער זוכט א מלחמה, א מלחמה קען יעדער איינער, א מלחמה קען איך אויך. ווען ער זוכט נצחונות ווייס איך נישט צו ס'איז פאר מיר, א מלחמה עקשן, עקשן קען יעדער איינער. שטייט אין ווילנא גאון, עקשן יצליח. דער עקשן יצליח. א מענטש, א מלחמה. א מלחמה ביי יעדע איינער ווארט, ווארט אפ די אייבערשטער אויף א מלחמה. די וואך שטייט ביום הזה באו מדבר סיני און ס'ידוע אז די גמרא זאגט אין שבת פ"ו אז די ערשטע טאג לא אמר להו ולא מידי. פארוואס האט ער זיי גארנישט געזאגט? משום חולשא דאורחא. מען אפגעשוואכט פון וועג. פרעגן אלע די קשיא וואס אפגעשוואכט? זענען געווען עננים, ווי א פליגער איז מען געפארן, מען האט גארנישט געפילט, אסאך ווייניגער פון א פליגער, מען האט גארנישט געפילט, די געגאנגען עמוד ענן אלץ גלייך געמאכט, נישט געווען גארנישט, נישט געווען קיין עליות קיין ירידות, אלץ גלייך געמאכט, וואס איז געווען דא? חולשא דאורחא, וואס איז אזוי שוואך? וואס איז געווען די שוואכקייט וואס? נאר וואס מוז מען זאגן זאגט ער, ס'איז געווען די וואס אותן שהענן פולטן. די ענן די טמאים, די אינגאטשעס, די אינגאטשעס, די נישט גוטע אזוינע, זיי האט די ענן פולט געווען, זיי האבן יא געדארפט גיין א וועג, זיי האבן געגאנגען א שווערע וועג, איז וועגן זיי, וועגן זיי האט די אייבערשטער אפגעהאלטן מתן תורה, אפגעהאלטן מתן תורה מיט נאך א טאג לא אמר להו ולא מידי, ווייל דער רבוש"ע זאגט איך בין נישט מוותר אויף קיין שום אינגאטש, איך דארף זיי אלעמען האבן. פאר שבת קבלת התורה רבותי, דאס איז די וואכעדיגע סדרה. איך ווארט, דער רבוש"ע זאגט איך ווארט אויף יעדן איינעם. יעדע איינער ווארט איך וואס? זיך מחדש זיין, שטייט אין בית אהרן, אז מיט אביסעלע התחדשות קען א איד אלעס אריבערגיין. מיט אביסעלע התחדשות קען מען אלעס אריבערגיין. התחדשות. התחדשות די טייטש, וואס איז טייטש התחדשות? איינער איז געקומען אמאל צום שר שלום און האט אים געזאגט, אה רבי די מצב איז ביטער. די מצב אין רוחניות איז ביטער כמו גאל. האט אים שר שלום געזאגט, דו ווייסט, ס'איז אנגעקומען אין מדבר סיני שטייט די וואך, די ערשטע הוראה וואס איז געווען ביום הזה באו מדבר סיני, וואס זאגט רש"י בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, דאס איז אן ערשטע זאך, די ערשטע זאך כחדשים, הייב אן צו זאגן עשרת הדיברות. ניין. זאגט ער, ווייל די ווארעם וואס הרג'ט אוועק אינגעלייט מיט בחורים, א וואס? ער האט זיך אפגעסטעמפלט, ניין איך בין שוין נישט, איך בין שוין נישט. פארוואס ער האט געזינדיגט? זאגט ער בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, אז מ'האט היינט געגעבן די תורה, איז די אלע חטאים וואס דו האסט געמאכט איז נאך געווען פאר מתן תורה, וואס דרייסטו אין קאפ? ס'איז נאך געווען פאר מתן תורה. פאר דאס איז די ערשטע כלל. די ערשטע כלל אז די אלע זאכן געווען פאר מתן תורה, נעם זיך, ווער א נייע מענטש. זיך געבן א שאקל מיט א רצון מיט א ברען. דערציילט ר' מענדל פוטערפאס האט דערציילט. אז ס'איז געווען איינער. דארטן נעבעך אין סיביר, מען האט דאך דארטן אריינגעלייגט מענטשן מיט אזעלכע ביטערע תנאים, פארוואס? וועגן די הרבצת תורה, וועגן הרבצת תורה האט מען דארטן אריינגעפירט מענטשן דארטן אין סיביר, האט ער דערציילט דארטן דא א שטאט, ער איז דאך אויך געווען אין סיביר ר' מענדל, ער האט דערציילט דארטן דא עפעס א שטעטל, וואס ווינטער איז דארטן קוים א האלבע שעה איז דארטן דא איז טאג איז דא א זון, קוים א האלבע שעה. ער זאגט אז שבת האט מען געדארפט אין א האלבע שעה אריינכאפן שחרית מוסף מנחה מיט צוויי סעודות. אין א האלבע שעה. בקיצור איז די האלבע שעה טאג. זאגט ער אז דארטן מען האט איינעם דארטן אריינגעלייגט דארטן, די קעלט דארטן קען מען נישט פארשטעלן, ס'קען נישט וואקסן קיין העלצער פון קעלט. פון די פראסט. ער זאגט ער דארטן האט מען איינעם אריינגעלייגט דארטן, דארטן אין דעם שטעטל, און יענער איז דארטן אריינגעגאנגען האט ער מיטגענומען א גמרא, א תהילים, א טלית ותפילין, לולב וערבה, א שופר, ציצית. מען האט אים געגעבן א שטעל אפ אונטן, לאזט אלעס איבער דא, נישטא קיין גמרות, נישטא קיין תפילין, נישטא קיין תהילים, גארנישט, מען לאזט גארנישט אריין. גארנישט! האט מען נישט געלאזט נישט קיין תפילין נישט קיין טלית נישט קיין שופר נישט גארנישט! זאגט איין זאך האט ער געזאגט האט ער מצליח געווען צו באהאלטן וואס? די של יד אונטערן ערמל און מיט דעם איז ער אריין איז אריין געגאנגען מיט דעם של יד דערציילט אז ס'איז געווען דארטן ער זאגט דארטן געהיטן שבת נאר דורכן זייגער ווייל מ'האט נישט געקענט וויסן דארטן טאג מיט נאכט דארטן ס'איז געווען טעג וואס איז בכלל נישט געשטאנען קיין זון אפילו. מ'האט געהיטן שבת נאר דורכן זייגער האט ער געזאגט, מ'האט געוואוסט מיטן זייגער. על כל פנים, האט ער געזאגט ס'איז געווען שבת נאכמיטאג, איז ער ארויסגעגאנגען אינדרויסן, און ער הערט, ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט פארבויעט דארטן פון די קעלט, איז נישט געבויעט דארטן אזויפיל בנינים, האט ער געהערט פון די ווייטנס א קול, ער איז נאכגעגאנגען די קול, און ער גייט און ער גייט און ער ביז ער קומט אן ער זעט אין א פענסטער זיצט א איד מיט האר לאנגע האר גאר לאנגע האר ביז צו דער ערד און ער וויינט ידיד נפש אב הרחמן שבת נאכמיטאג תראה כמה נכסוף נכספתי אנא אל נא רפא נא לו איבערגעזאגט און איבערגעוויינט און איבערגע'חזר'ט מיט האר ביז צו דער ערד, און ער איז געשטאנען צוויי שעה און קוקט און קוקט אויף אים. שוין, יענער האט געענדיגט ידיד נפש איז ער צוגעגאנגען צו אים. ער האט זיך געגעבן א הייב אויף, האט געזאגט, אוי, א איד! די ערשטע מאל וואס איך זע א איד! ס'איז געווען ביי אים די ערשטע מאל וואס ער האט געזען א אידן. די ערשטע מאל איך זע א איד! ער האט אים ארומגענומען, צוואנציג יאר האב איך שוין נישט געזען קיין אידן, זאגט ער, איך בין דא צוואנציג יאר, איך האב נישט קיין גמרא, נישט קיין תהילים, נישט קיין תפילין, נישט קיין שופר, נישט קיין לולב, נישט קיין ערבה. צוואנציג יאר די ערשטע מאל זעהט א איד ער איז געווארן אזוי בהתרגשות ער פרעגט אים זאג נאר האסט עפעס מיטגעברענגט? האסט געברענגט עפעס א גמרא עפעס תפילין? איך האב געברענגט אסאך זאכן מ'האט אלצדינג איבערגעלאזט אונטן האסט גארנישט געברענגט צוואנציג יאר בין איך דא נישטא קיין תפילין נישט קיין זאגט ער איין זאך האב איך מצליח געווען אריינצוברענגען וואס? תפילין של יד אונטערן ערמל, ס'ליגט מיר דא באהאלטן תפילין של יד, ס'איז געווען מוצאי שבת, שוין, זאגט ער, ש, האט ער געווארט א גאנצע נאכט, מארגן גייט מען לייגן תפילין, איי, האט זיך געגרייט און געגרייט א גאנצע נאכט, ווען מען, פארטאגס האט ער גענומען גלייך די תפילין של יד, געמאכט אשר קדשנו במצותיו וצונו להניח תפילין, און געלייגט די תפילין, די של יד, און גלייך האט ער געזאגט שמע ישראל ה' אלוקינו ה' אחד, און גלייך זאגט ער יצתה נשמתו בטהרה. יענער איז גלייך אוועק, ס'איז געווען יציאת נשמה. ר' מענדל האט געענדיגט די מעשה, איז געווען ביי א פארברענג, האט ער געזאגט רבותי, זאל זיך יעדער איינער פון אונז מתבונן זיין, האט ער געזאגט, ווען איינער פון אונז וואלט צוואנציג יאר נישט געעפנט קיין גמרא, נישט געלייגט קיין תפילין, צוואנציג יאר וואלט ער נישט געהערט קיין שופר, צוואנציג יאר נישט געזען קיין אידן, וואלט ער אויך געוויינט ידיד נפש צוויי שעה? וואלט ער אויך געוויינט און געזען כמה נכסוף נכספתי צוויי שעה? יעדע ירידה, יעדע נפילה, אה, מ'קען שוין נישט רעדן מיט אים, ער דארף שוין חיזוק, ער איז שוין צעבראכן, ער דארף שוין, ער דארף שוין חיזוק, און ער קען זיך נאכנישט בארואיגן. גיב א קוק דא, א מענטש צוואנציג יאר האט ער נישט געלייגט קיין תפילין, צוואנציג יאר האט ער נישט געזען קיין גמרא, גיב א קוק ווי ער שטייט און שרייט און וויינט ידיד נפש אב הרחמן, נכסף ונכספתי. מיט אזוי זיך יעדער איינער מתבונן זיין, ווען צוואנציג יאר וואלסטו נישט געלייגט קיין תפילין וואלסטו אויך געוויינט כזה כמה נכסף ונכספתי. זאגט ער אבער יעצט אז אונז לייגן מיר יא תפילין האט ער געשריגן, און מיר לערנען יא גמרא, און מיר בלאזן יא שופר, איז יעצט לאמיר שרייען ידיד נפש אב הרחמן. ווי כמה נכסוף נכספתי? דער רצון, במה דברים אמורים? דער רצון אין יעדן יעדן מצב, דאס האט דער רבונו של עולם געווארט פון די וואך וואס מען זעט די וואך חזל זאגן אז דער רצון של שמים איז געווען אז נישט דער אייבערשטער זאל זיי געבן, נאר וואס? זאל זיין על ידי שליח. אבער וואס זאגט רש"י? אז דער רבונו של עולם האט געזאגט פאר משה רבינו, לך אל העם, אם כן זאגט רש"י שמזקיקין אותי, זיי האבן געזאגט רצוננו לראות מלכינו. זיי האבן געזאגט אונז וויל מיר נישט קיין שליח. אזוי האבן כלל ישראל געזאגט פאר משה רבינו, אונז וויל מיר נישט קיין שליח. אינו דומה השומע, תשובה על דבר זה שמעתי מהם שרצונם לשמוע ממך, אזוי זאגט משה רבינו צום הייליגן באשעפער, און זיי ווילן הערן פון דיר, אינו דומה השומע מפי השליח לשומע מפי המלך, רצוננו לראות את מלכינו. וואס גלייך שטייט זאגט רשי גלייך א שורה שפעטער זאגט רשי אין פסוק י', ויאמר ה' אל משה, אם כן שמזקיקין לדבר עמם, ס'איז כביכול דאס צווינגט כביכול לדבר עמם איז לך אל העם, דאס איז א כח פון א רצון, א ידיד נפש, מזקיקין לדבר עמם, א כח, מזקיקין לדבר עמם. און דאס איז וועלן טאקע, עס איז וועלן טאקע, מזקיקין לדבר עמם, דאס איז כח פון א רצון. ווי האט דער חפץ חיים געזאגט, דער רבונו של עולם האט באשאפן אויף די וועלט איז א מציאות, יעדע זאך וואס א מענטש מוז, האט יעדער איינער, ברויט מיט וואסער מוז מען, דערפאר איז דאס מצוי לכל, פיש מיט פלייש קען מען לעבן אויך אן דעם, איז האט עס נישט יעדער איינער, עס קאסט דאס, ווייל מען קען אויך אן דעם. זאגט ער אויב רוחניות דו וועסט פילן אז דו קענסט נישט אן דעם וועסטו עס אויך האבן, אז דו וועסט פילן דאס איז דיין לעבן. והודעת להם זאגט די גמרא זה בית חייהם. סאטמאר רב האט געזאגט א שטייט אין מדרש אז לעתיד לבוא וועט דער רבונו של עולם לעתיד לבוא יביא הקדוש ברוך הוא את הר תבור וכרמל לבנות עליהם את בית המקדש אזוי שטייט אין מדרש פארוואס? פארוואס? ווייל תבור וכרמל זענען געקומען ביי מתן תורה די וואך, מ'האט זיי אהיים געשיקט, מיט בושת פנים, זיי האבן געוואלט מ'זאל קומען אויף זיי די תורה, וואס האט דער אייבערשטער געזאגט, כולכם בעלי מומים אצל סיני, פארוואס? ווייל ביי הר סיני איז געווען די קלענסטע, דער רבונו של עולם האט געזוכט דעם נידעריגסטע, און בקיצור תבור וכרמל זענען אהיים געגאנגען מיט בושת פנים, זאגט אבער, זאגט דער סאטמאר רב, אבער בשכר דער רצון וואס זאגט דער מדרש, בשכר וועט לעתיד לבוא בויען אויף זיי די בית המקדש, זאגט נישטא קיין גוטע רצון וואס ווערט פארלוירן, יעדער איינער וויל, וויל אפילו צום סוף נישט, אבער א רצון ווערט נישט פארלוירן. ס'ווערט נישט פארלוירן קיין רצון. דער חידא ברענגט אז ס'שטייט אין חזל אז פאר שמואל הנביא איז געבוירן געווארן איז ארויסגעגאנגען א בת קול און געזאגט אז ס'גייט עתיד להיברא גייט געבוירן ווערן א אינגעלע וואס וועט הייסן שמואל און ער עט זיין א נביא. זאגט דער זאגט דער זאגן חזל א אלע נשים האבן געגעבן א נאמען שמואל די אלע יולדות האבן געגעבן א נאמען שמואל מ'האט געוואלט זיי אבער למעשה איז געווען איין נביא שמואל בן חנה. אבער זאגט דער מדרש אז די אלע וואס האבן אבער געגעבן א נאמען שמואל וועגן דעם רצון, האבן אלע געזאגט איינמאל נביאות. איינמאל האבן אלע געזאגט נביאות, די אלע וואס האבן געגעבן. זאגט דער חידא דאס איז די טייטש משה ואהרן בכהניו ושמואל בקוראי שמו. די אלע וואס האבן געגעבן א נאמען. וואס הייסט א רצון? א רצון, ווייל מען וויל. יעדע זאך צו זאגן איך קען נישט, איך קען, ווען די פרעגן אבער איין שאלה וועט מען פרעגן פארוואס האסטו אבער נישט געוואלט האט ער געזאגט ווייל ווען דו ווילסט עסן קוגל עסטו. האסט אבער נישט געוואלט. יא איך וויל אזוי שטארק. ווי האט ער געזאגט רצון איז אותיות צינור. א צינור קען נישט בלאזן פון ביידע זייטן. דארפסט ממקד זיין א רצון וואס ווילסטו? נישט דער בחור וויל ער וויל ענדיגן שס אין איין נאכט און שלאפן אכט שעה און עסן צוויי נאכטמאלן אין דעם נאכט. דאס גייט נישט צוזאמען. א רצון דארפסט ממקד זיין וואס ווילסטו? מזקיקין לדבר עמם זאגט דער אייבערשטער, ווייל זיי האבן געשריגן רצוננו לראות מלכינו זאגט גלייך רשי אם כן שמזקיקין לדבר עמם, ס'איז מזקיק כביכול, א ידיד נפש דער בחור וויינט זיך אויס אהבה רבה, דארטן דער רצון, דארטן איז ממקד זיין רצון, ער וויינט זיך אויס אהבה רבה ביים הושיענו דארטן גיבט ער זיך א וויין אויס. ער וויינט זיך אויס אין בעט, ער וויל ארויסגיין פון בעט פארטאגס. גיי ארויס! ווי האט רבי ישראל סאלאנטער געזאגט? נאר אריינגעקומען אין ישיבה האט ער געזאגט איך האב געהאט היינט אינדערפרי א. געהאט היינט א פדיון שבויים, כ'האב זיך געוואלט אויסלייזן און די שבויים האבן זיך נישט געלאזט, ווי? אין די צימער אין די בעטן דארטן אין ישיבה דארטן אין פנימייה. כ'האב געוואלט אויסלייזן די שבויים, זיי האבן זיך נישט געלאזט. נאר פארקערט דער רצון, דער רצון דארף זיין ווען דו לייגסט זיך. דא א מדרש אין משלי י"ב, זאגט דער מדרש, כל מי שישן על מיטתו בלילה, ער לייגט זיך ביינאכט שלאפן. וחושב בלבו ואומר למחר אני משכים ואעשה עם פלוני טובה, מארגן הייב איך זיך אויף פארטאגס איך מאך מיט יענעם א טובה, עתיד לשמוח עם הצדיקים בגן עדן לעתיד לבוא, פארוואס ווייל דו האסט פון דעם געטראכט אויפן בעט פארן שלאפן? דו האסט געטראכט אויף דעם אין בעט פארן שלאפן וועגן דעם איז ער עתיד לשמוח עם הצדיקים בגן עדן, אויפן רצון, אבער דער רצון דארף זיין א רצון. מיר זאגן נאך אז צום הייליגן סיאטער זענען אריינגעקומען צוויי אינגעלייט, איינער האט געבעטן א ברכה אויף יראת שמים, און איינער האט געבעטן א ברכה אויף געלט, אויף עשירות. איז דער וואס האט געבעטן א ברכה אויף עשירות, ער איז א, האט ביידע האבן געווינטשן. אים יראת שמים און אים עשירות. דער וואס האט אים געבענטשט עשירות איז אהיים געפארן מיט א טעקסי, און ער האט געדארפט באצאלן געלט, האט נישט געהאט, האט געהאט נאר א צוויי הונדערטער. האט אים דער דרייווער געזאגט כ'האב נישט קיין רעשטע, כ'האב נישט קיין רעשטע. האט אים געזאגט דא איז דא א בודקעלע וואס פארקויפט לעטעריס, לאטאס, לאטא, גיי בייט ביי אים, בייט ביי אים. איז ער אריינגעגאנגען בייטן ביי דעם וואס ער פארקויפט לעטעריס, לאטא, האט אים יענער געזאגט איך בין נישט קיין טשעינדזש, איך בייט נישט קיין געלט, דו ווילסט קויף א טיקעט, קויף א קארטע, וועסטו האבן רעשטע. בלית ברירה האט ער געמוזט באצאלן פארן דרייווער געלט, האט ער געקויפט א טיקעט, געקויפט א קארטע, און האט זוכה געווען א גרויסן, ער איז געווארן א עושר. ער האט אים געוואונטשן, ער איז גלייך געהאלפן געווארן מיט עשירות. גלייך! צוריק געפארן וועג ער האט זוכה געווען עשירות. איז צומארגנס גלייך אריינגעלאפן דער ערשטער, דער וואס האט געבעטן א ברכה אויף יראת שמים, און האט געפרעגט דעם רבין, איך פארשטיי נישט, איך האב געבעטן א ברכה אויף יראת שמים, ער האט געבעטן אויף עשירות. און ער איז גלייך געהאלפן געווארן, גלייך אויפן וועג, און איך בין נאכנישט געהאלפן געווארן מיט די יראת שמים. האט אים דער סיאטינער געזאגט, ווען דו זאלסט עס וועלן, די יראת שמים, פונקט ווי ער האט געוואלט עשירות, וואלסטו אויך געהאלפן געווארן. פארשטייט? אם כן שמזקיקין לדבר עמם, זיי זאגן רצוננו להיות מלכינו. די הארץ, רצוננו לראות מלכינו די הארץ, יא, פאר אזא גרויסן שבת קבלת התורה, ווען ס'איז הר סיני עשן כולו, פון וואס איז עשן כולו? פון די הארץ פון אידישע קינדער, רצוננו לראות מלכינו, מפני אשר ירד השם עליו באש. די בית אהרן זאגט באש ירד השם עליו באש אין דיין פייער, אויף דעם גיבט אראפ דער רבונו של עולם, מיט דיין פייער. דיין פייער! דערציילט ס'איז געווען איינער וואס איינער דערציילט ער איז געווען פארן מלחמה פארן קריג איז ער ער איז נישט געווען קיין שומר תורה ומצוות ער האט נישט געלייגט קיין תפילין ער איז געווען אין בונקער דארטן ס'איז דאך געווען פחדים נוראים יא פחדים נוראים איז ער געווען דארטן אין בונקער א פחד פון די נאצים ימח שמם האט ער מקבל געווען אז אויב ער גייט ארויס א לעבעדיגער וועט ער לייגן תפילין יעדן טאג. און ער האט געהאט ניסים דארט, ממש ניסי ניסים, ווייל אלע זענען געהארגעט געווארן אין דעם בונקער, חוץ פון אים. ער האט געהאט ממש ניסים. נאך וואס האט זיך געענדיגט ווען די אמעריקאנער איז שוין אריין, די אמעריקאנער דארט האט מען באמבארדירט, איז געפלויגן א א באמבע, געפלויגן אויף זיין בונקער, און ס'איז אים אראפגעפאלן די לינקע האנט. די לינקע האנט צו לייגן תפילין. איז ער אריינגעלאפן צום ריי"צ האט ער געפרעגט וואס איז פשט אין דעם? כ'האב געמאכט, כ'האב מקבל געווען א קבלה צו לייגן תפילין און אזעלכע ניסים. און ווען כ'האב געדארפט אנהייבן צו לייגן תפילין די לינקע האנט אראפגעפאלן. האט דער ריי"צ אים געזאגט, ווען דו בלייבסט מיט ביידע הענט וואלסטו זיך טאקע איינגערעדט אז דער רבונו של עולם דארף דיין תפילין? דער רבונו של עולם דארף דיין הארץ! דעם הארץ! דער אייבערשטער זאל העלפן אלע מיט ביידע הענט און ביידע פיס, אבער די הארץ, די הארץ שטענדיג, ביי ירידה ביי נפילה ביי עליה, אלץ שטענדיג די זעלבע זאך, ווי טייטשט ער דארט אין די תפארת עוזיאל, מ'זאגט יעדן טאג ביים דאווענען, הפכת מספדי למחול לי, די מספדי די עבירות, די אייבערשטער דרייט איבער די עבירות, דרייט ער אויף אויף מצוות, ווייסט פארוואס זאגט ער למחול לי, למחול הייסט, זאגט ער, מחול הייסט א טאנץ. שרייבט ער, ס'איז געווען פונקט ווי א פוילישע טאנץ, די עולם קען א פוילישע טאנץ? מען גייט אריין און ארויס. זאגט ער, אפילו איך בין געווען אינדרויסן, אבער איך טאנץ גלייך צוריק, פאר דערפאר מעקט אויס די אייבערשטער די עבירות. אפילו איך האב זיך דערווייטערט, אבער מיין קאפ איז געווען, אפילו ווען איך האב זיך דערווייטערט, איך גיי באלד צוריק. און ממילא די גאנצע צייט מיין הארץ צום אייבערשטן, דערפאר האט די אייבערשטער איבערגעדרייט די עבירות אויף מצוות. למחול לי, פונקט ווי א פוילישע טאנץ. האסט אויסגעלערנט וויאזוי א פוילישע טאנץ איז? הפכת מספדי. דאס דרייט איבער די עבירות, אפילו די, אפילו ווען ער האט זיך, ווייל אפילו ווען ער האט זיך דערווייטערט פון אייבערשטן האב איך געוואלט זיך צוריק נתקרב ווערן, די גאנצע צייט מיטן הארץ צום בורא עולם. ווי זאגט די גמרא זאגט אין סוטה מ"ט, זאגט די גמרא ואלא עלמא אמאי קיימא, וואס שטייט איין די וועלט? זאגט די גמרא אקדושה דסידרא, וואס איז דאס קדושה דסידרא? די קדושה פון דעם ובא לציון, ביי ובא לציון שטייט וקרא זה אל זה ואמר קדוש קדוש, אויף דעם שטייט די וועלט זאגט די גמרא, די גמרא. אויף דעם שטייט די וועלט. דו ווייסט אין שלחן ערוך שטייט וצריך לכוון בזה מאוד, אז מען דארף ביי דעם שטארק מכוון זיין, שטייט אין שלחן ערוך. צריך לכוון בזה מאוד, אין בית אהרן שטייט פון ר' אשר סטאלינער, אז איינער איז מכוון ביי די קדושה דסידרא, איז מכוון איז מסדר דעם סדר פונעם גאנצן טאג איז מכוון גלייך. גלייך דעם אויף מכוון זיין, אין הלכה שטייט וצריך לכוון בזה מאוד. וואס איז די קדושה דסידרא? וואס איז דאס אזוי פייער? אויף דעם שטייט די וועלט? וואס איז וואס שטייט אויף דעם די וועלט? די בית יוסף ברענגט אין קל"ב, אין אורח חיים ברענגט א שביל הלקט. פארוואס האט מען מתקן געווען די קדושה דסידרא? פארוואס? ווייל וועגן די שונאים, די זיי האבן גוזר געווען א גזירה נישט זאגן קדושה ביים דאווענען. האט מען נישט געזאגט נישט זאגן נישט קדושת יוצר און נישט קדושה ביים דאווענען, און די שונאים האבן די גאנצע צייט געלאקערט דארטן, מען האט געלאקערט דארטן, אורבים, מען האט געלאקערט, מען איז געשטאנען דארטן אין שול ווייל מען האט גוזר געווען מען זאל נישט ענטפערן קיין קדושה. נאכן דאווענען, נאך שמונה עשרה זענען די אלע שונאים געגאנגען, האט דער עולם גלייך געזאגט וקרא זה אל זה ואמר קדוש, קדוש קדוש קדוש. און אויף פארוואס זאגט מען עס אויך מיט לשון ארמי, ומקבלין דין מיט דין, ווייל ווען מען וויל משלים זיין אויך, מען האט געוואלט אויך משלים זיין קדושת היוצר. אויך איין קדושה פון דאווענען, פון שמונה עשרה, און איין קדושה פון יוצר, דערפאר האט מען עס אויך געזאגט בלשון ארמי, אזוי זאגט די שפולי הלקט. און אפילו אז היינט זאגט מען יא קדושה, איז דאס געבליבן, דאס איז געבליבן, מען האט נישט מבטל געווען קדושה דסידרא, פארוואס? גזירה שמא יגרום החטא, טאמער ס'וועט נאכאמאל, נאכאמאל זיין גזירה. אויף דעם שטייט די וועלט. וואס שטייט אויף דעם די וועלט? וואס שטייט אויף דעם? ס'דא אמאל, א מענטש קען נישט זאגן קיין קדושה. נו, זיי שטייען דא שונאים, מען קען נישט זאגן קיין קדושה, איז ערלעדיגט. ניין ניין, די אידן האבן געזאגט ניין, מען האט גע'חלש'ט צו זאגן קדושה. מיט די רגע זיי זענען אוועק געגאנגען גלייך וקרא זה אל זה ואמר קדוש, אויף דעם שטייט די וועלט. א מענטש וויל קדושה, מען וועט נישט נאך זאגן קדוש, ער וויל זיך פירן בקדושה, אבער דער שונא שטייט אים דא און לאזט אים זיך נישט פירן בקדושה. ער לאזט אים זיך נישט פירן בקדושה, אבער דער מענטש חלש'ט, ער האט דעם רצון, ער גייט אוועק גלייך וקרא זה אל זה ואמר קדוש, אויף דעם מענטשן שטייט די וועלט. דאס איז דער געדאנק. דער געדאנק איז דא אמאל, איינער עס גייט נישט, מען קען נישט זאגן קדושה. נו מען קען נישט, געענדיגט. דער שונא לאזט נישט, וואס קען מען טון? וואס קען מען טון? דער שונא לאזט דאך נישט. ווייס איך חתם סופר זאגט על חטא שחטאנו לפניך באונס וברצון. אויף אונס דארפסטו זאגן על חטא? וואס דארפסטו זאגן על חטא אויף אונס? דער חטא איז אז דער אונס איז געווארן א רצון. דארף עס נעבעך. קען נעבעך נישט זאגן קיין תחנון. פארשטייט על חטא, די אונס איז געווארן ביי דיר א רצון. זאגט ער ממילא איז טייטשט ער אז דאס דאס איז געווען דא די גדלות, מען איז געשטאנען מען האט געוואלט זאגן קדושה, די שונא לאזט נישט, מען איז געשטאנען אין די רגע וואס ער איז אוועק וקרא זה אל זה ואמר קדוש, אויף דעם שטייט די וועלט. אזוי ווי ביי קדושת החיים, א מענטש ער קען נישט אבער ער ראנגלט זיך ער וויל ער וויל די קדושה ער וויל די קדושה. אויף דעם שטייט די וועלט. וויין אלטע וויין לא לידי חטא ולא לידי עבירה. דאס איז די געדאנק. די וויין ויחד וויין לאבל ירא שמך, אויף דעם שטייט די וועלט, אז ער וויל די קדושה, ער לאזט זיך נישט. לאמיר נישט מאריך זיין רבותי, אבער ס'איז דא אזא מושג, די שבת קבלת התורה, יעדע איד עפעס מקבל, ס'איז דא א פשוט'ע פשט אין א תוספות רבותי, די גמרא זאגט אין עבודה זרה דף ג אלע ווייסן, אז לעתיד לבוא וועלן אומות העולם זאגן פארן רבונו של עולם, פארוואס גיבסטו שכר נאר פאר אידישע קינדער? זיי האבן מקיים געווען די תורה? ווער זאגט זיי האבן מקיים געווען? זיי האבן נישט מקיים געווען. וואס ענטפערט דער אייבערשטער? וואס זאגט די גמרא אין עבודה זרה דף ג? שמים וארץ יעידו, די הימל און ערד זענען מעיד אויף וואס? אז זיי האבן מקיים געווען די תורה. זאגן זיי גלייך, שמים וארץ נוגעים בעדותם, זיי זענען נוגעים בעדות, אזוי וועלן די אומות שרייען צום אייבערשטן, פארוואס זענען נוגעים בעדות? ווייל שטייט דאך אם לא בריתי יומם ולילה. חוקי שמים וארץ לא שמתי. און ואמר רבי שמעון בן לקיש משמיה דכתיב ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. מלמד שהתנה הקדוש ברוך הוא מעשה בראשית און האט זיי געזאגט אם ישראל מקבלים את התורה מוטב ואם לאו אני אחזיר אתכם אויב זיי נישט מקבל די תורה אני אחזיר אתכם לתוהו ובוהו. און ממילא איז דאך שמים וארץ נוגעים בעדותם. פרעגט תוס' אויפן פלאץ. וואס הייסט נוגעים בעדותם? פרעגט תוס' אבער די עצם זאך אז ס'איז דא א הימל און ס'איז דא א ערד, מוז דאך זיין אז אידן האבן מקבל געווען, אידן האבן מקיים געווען די תורה. ווייל אז נישט שטייט דאך נישט די הימל און ערד. וואס זאגן זיי נוגעים בעדותם? אבער די מציאות איז, ס'איז דאך דא א הימל מיט א ערד, אז ס'איז דא א הימל מיט א ערד, איז מוז דאך זיין זיי האבן מקיים געווען די תורה, ווייל אז נישט ווערט דאך די וועלט אויס. זאגט תוס' איז נישט ריכטיג, פארוואס? ווייל די הימל און די ערד שטייט אם יקבלו את תורתי. ווייל זיי האבן מקבל געווען די תורה, קען זיין זיי האבן נישט מקיים געווען. די הימל מיט ערד שטייען נאר ווייל זיי האבן מקבל געווען די תורה. ממילא, ממילא איז נישט קיין ראיה פון דעם וואס שטייט הימל און ערד אז זיי האבן מקיים געווען די תורה, ווייל דאס איז נאר אויפן קבלה. שטעלט אייך פאר, וואס שטייט דא אין תוס'? א מענטש איז מקבל די וואס היינט שטייט הימל און ערד נישט ווייל זיי האבן מקיים געווען די תורה. א מענטש איז מקבל א קבלה אפילו ער איז עס נישט מקיים צום סוף. אבער א קבלה, א כח וואס הייסט א קבלה. שבת קבלת התורה, גיי אבער. ניין ווייל דער עולם האט דאך אזוי מורא צו נעמען קבלות. כ'האב שוין גענומען, ס'איז נישט געווארן, זיי מקבל די תורה, גיב א קוק, האב נישט מורא אזויפיל, זיי מקבל. דאס איז דאך פשט אין תוס', אז די קבלה האט געהאלפן, די קבלה, בזכות די קבלה שטייט די וועלט אויף הימל און. שהם קיימים זאגט תוס' ממה שקיבלו, כדאמר אם ישראל מקבלים, וועגן די קבלה שטייט עס, וועגן די קבלה, וואס הייסט א כח פון א קבלה, איז נישט קיין ראיה זיי האבן מקיים געווען די תורה. א מעשה פני יהושע אין בעלז פלעגט מען זאגן אז לערנען פני יהושע איז א סגולה אויף שמחה. בעלזער רבי האט געזאגט פני יהושע לערנען א סגולה אויף שמחה. בדרך אגב, מען וויל לערנען פני יהושע דארף מען לערנען פריערט א שטיקל גמרא, נישט פארשטייט מען נישט די פני יהושע. בכל אופן, מיר האבן געזאגט אזוי אין בעלז, אין בעלז איז מקובל אז מהרש"א איז א סגולה אויף ריינע מחשבות. מהרש"א אויף ריינע מחשבות און פני יהושע אויף שמחה. מיין גוטע פריינט פלעגט דערציילן אז איינער האט אים, עפעס א בחור האט זיך באקלאגט אז די מחשבות עפעס נישט. ער האט זיך געמוטשעט געפערליך, געפערליך. האט אים גענומען צום בעלזער רב, און בעלזער רב האט אים געזאגט, יא, אויף דעם האב איך א סגולה פון טאטן זכרונו לברכה, פון רבי יששכר דוב, צוויי שטיקלעך מהרש"א א טאג. און דער בחור האט געזאגט פאר רבי נטע פריינד, אז די סגולה האט מיר אויסגעפוצט דאס מח. די סגולה האט מיר אויסגעפוצט דאס מח. מ'רעדט וועגן סגולות, מ'וויל דערציילן א מעשה פון פני יהושע, מ'איז אריינגעפארן אין סגולות, רבי יעקב מאיר שעכטער ברענגט אין ספר, ער שרייבט אז ס'איז בדוק ומנוסה. נאר מעביר סדרה זיין אין דעם טאג יעדן טאג דעם פרשה חומש מיט רשי, א סגולה בדוקה אויף שמחה אויך, אויף שמחה, אויף שמחה יא, ער זאגט ס'איז בדוק ומנוסה, ער איז מסביר דארטן, רבי יעקב מאיר האט עפעס א, ער טענה'ט וואס א מענטש איז נישט בשמחה ווייל ער איז נישט אויפן פלאץ. וואס איז ער נישט אויפן פלאץ? ווען ער לערנט היינט וואס ער האט געדארפט לערנען אין ישיבה, בסדר, וואלט ער געווען בשמחה, ער איז נישט אויפן פלאץ, די בחורים פארשטייען וואס איך רעד, אינגעלייט אויך, ער איז נישט אויפן פלאץ, ווען ער לערנט די גמרא וואס ער האט היינט געדארפט לערנען, די פרשה חומש רשי האט היינט געדארפט לערנען, איז ער געווען בשמחה. בקיצור, ער שרייבט דארטן בדוק ומנוסה אז די פרשה חומש מיט רשי איז גוט אויף שמחה. אבער פון רבי רבי יששכר דוב בעלזער שטייט, רבי רבי יששכר דוב בעלזער שטייט אז מעביר סדרה זיין יעדן טאג די פרשה חומש מיט רשי, זונטאג וראשון ושני, שני ושני ושלישי, רבי יששכר דוב בעלזער, ס'איז א סגולה בדוקה אויף וואס? אין דעם טאג נישט עובר זיין קיין עבירות חמורות. נישט עובר זיין אין דעם טאג עבירות חמורות. האט ער געזאגט אויף זיך אויך, ער פלעגט עס מאכן מיט רבינו תם'ס תפילין יעדן טאג רבי יששכר דוב בעלזער. יעדן טאג מעביר סדרה זיין א פרשה חומש מיט רשי, זונטאג ושני ראשון ושני מאנטאג ושני ושלישי, אז איך וועל נישט עובר זיין דעם טאג עבירות חמורות. איז די מעשה דא איז געווען מיט די פני יהושע א מורא'דיגע מעשה, די פני יהושע ברענגט עס אין הקדמה. א מורא'דיגע מעשה ווען א מענטש איז מקבל, וואס הייסט מקבל התורה? מקבל אויף זיך עול תורה. ער ברענגט דארטן ג' כסלו תקס"ג, ער איז געזעצן אין לעמבערג אינדערהיים און האט עוסק געווען בתורה עם תלמידים מקשיבים, פלוצלינג האט זיך צופלאקערט א שריפה, עס איז געווען פשוט פיל פעסער וואס איז געווען פיל מיט אבק שריפה מיט חומר נפץ, עס האט געגעבן א שריפה, שרייבט ער נהרסו בתים גדולים ובצורות חומה, הייזער איז געווארן צוווארפן, ס'איז געהארגעט געווארן דעמאלטס 36 נפשות, די פני יהושע'ס רעבעצן איז אוועק, און זיין בת יחידה איז אוועק דעמאלטס. זיין רעבעצן און בת יחידה זענען אוועק, און זיין שווער און שוויגער אויכעט, ער שרייבט דארטן אזוי, וגם אנכי הייתי בין הנפולים, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, ער איז געגעבן א פאל אראפ, ובאתי במעמקי מצולה בארץ התחתית ממש, ער זאגט איך בין געלעגן אונטער די אלע שטיינער כבתוך המכבש, מחמת כובד המשא הגלי גלים שנפלו עלי קורות בתינו יותר מקורות בית הבד. זאגט ער ער האט געפילט אז דער בנין אויף אים. זאגט ער ער האט נישט געקענט רירן קיין שום אבר, און ער שרייבט דארטן אין פני יהושע אז ער האט פארשטאנען אז ער גייט אוועק יעצט פון די וועלט, און ער האט געפילט אז ער האט דארטן אלע ארבע מיתות בית דין, סקילה. געפאלן די גאנצע בנין אויף אים, שריפה, דאך געווען א שריפה און הרג מיט חנק. און ער האט דארט מתאר אז אז ער האט אינזין געהאט אז קורות ביתו שטייט דאך מעידין עליו ליום הדין, יד העדים תהיה בו בראשונה, איז זיי האבן געמאכט די, ער איז אזוי געלעגן דארטן אונטער די אלע זאכן שליש או רביע שעה, לערך שליש או רביע, א פערטל שעה אדער צוואנציג מינוט. דערווייל נאך צוואנציג מינוט איז געווארן שטילער די פייער, און והחלו המון העם, מען האט אנגעהויבן לנסות לחלץ את הלכודים מן ההריסות, ארויסנעמען די וואס זענען, אנהייבן ארויסנעמען. זאגט ער אך דא עקא שהם המיתו רבים על ידי שדרכו, מען האט אפגעטרויטן אזוי מענטשן, מען האט נעבעך, ווען זיי זענען געגאנגען ארויסשלעפן האט מען דעמאלטס געהארגעט מענטשן נעבעך, מען האט אפגעטרויטן על ידי הם המיתו רבים על ידי שדרכו עליהם ורמסו אותם רחמנא לצלן. סוף דבר, יעצט הער דעם לשון זיינע, סוף דבר. כבר יצאתי מכלל ודאי נפשות לידי ספק, פריערט בין איך געווען ודאי איך גיי, איך האב געזען עפעס ווערט א ספק עפעס, מענטשן מען דרייט זיך שוין אפשר האט מען, אז אמרתי עודני בתוך הגל, ווען איך בין געווען נאך אונטער דער ערד אונטער די אונטער די אלע הריסות, האב איך אמרתי ער האט געזאגט צום הארץ ער האט מקבל געווען. אז אם יהיה אלקים עמדי האט ער געהאט א קבלה אויף תורה, אויף תורה, און גלייך האט זיך געמאכט א שביל און ער איז ארויסגעגאנגען לעבעדיגערהייט. ער האט געזען ממש בחוש. ווען יעדער איינער מקבל, צו איינער מקבל א פרשה חומש מיט רשי, יעדן טאג איז ער מקבל, יעדער איינער מיט זיינע, צו איינער לערנט פני יהושע יעדן טאג, נפקא מינה. איז גלייך א סגולה זאגט ער. אז, זאגט ער, אז אמרתי עודני בתוך הגל, אם יהיה אלוקים עמדי והוציאני מן המקום הזה לשלום, ויבנה לי בית נאמן להרבות גבולי בתלמידים, לא אמנע עצמי מכותלי בית המדרש ולשקוד על דלתי העיון בסוגיות הש"ס ופוסקים וללון בעומקה של הלכה, וכו'. אני טרם החל לדבר הדברים אל לבי, איך האב עס נאר געטראכט אין הארץ, גלייך שמע השם בקול עניי ונתן לי מהלכים בין העמודים כמין שביל ממש, ס'איז געווארן פלוצלינג א שביל, נעשה לי ויצאתי בשלום בלי פגע, אז ידעתי נאמנה כי מהשם היה הדבר ממש במקום שאין מצוי. א מורא'דיגע מעשה, פני יהושע. וויסן א כח פון א קבלה, יא, די קבלה איז פייער. דער חתם סופר זאגט יענע וואך ויאמר אם שמוע תשמע לקול השם אלקיך זאגט ער אם שמוע אויב דו וועסט מקבל זיין זאגט די אייבערשטער צו תשמע לקול השם אלקיך זאלסט קענען מקיים זיין. האסט דאך אזוי מורא מקבל צו זיין איך ווייס נישט איך קען נישט שטיין דערביי. זאג בלי נדר אבער בלי נדר. זאגט ער אם שמוע זאגט דער חתם סופר אם שמוע נראה לי שהיא הבטחה. זאגט דער חתם סופר אם שמוע תקבל עליך לשמוע אויב דו וועסט מקבל זיין אויף זיך צו הערן אז אני מבטיחך זאגט די אייבערשטער כי תשמע לקול השם אלקיך. כי יעזרך השם דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, און והישר בעיניו תעשה, כי לא יאונה לצדיק כל און ורגלי חסידיו ישמור. זיי זיך נאר מקבל, זיי זיך מקבל, נעם זיך עפעס. א שאקל. ער דערציילט רבי חיים קניבסקי. רבי חיים קניבסקי האט דערציילט אז ווען ער איז געווען אינג האט ער צוגעגאנגען צו איינעם בעטן ער זאל לערנען מיט אים חברותא. און יענער איז געווען זייער עמפינדליך צו פארקילעכץ. ער איז געווען רגיש, רגיש זייער צו פארקילעכץ. ער האט געקענט שנעל פארקילט ווערן, און ווען ער איז געווארן פארקילט איז ער געלעגן א חודש. האט ער געזאגט פאר רבי חיים קניבסקי, וואס דארפסטו אזא חברותא וואס קען זיך אזוי שנעל פארקילן, ער איז אזוי עמפינדליך צו פארקילעכץ, און און ווען ער פארקילט קראנק א חודש, גיי נעם א געזונטע חברותא נארמאל. זאגט רבי חיים האט אים געזאגט, וואס ווייסטו, אפשר טאמער וועסט קובע זיין מיט מיר חברותא וועסטו קיינמאל זיך נישט פארקילן, וועסט זיך בזכות דעם קיינמאל נישט פארקילן. ער האט קובע געווען מיט אים א חברותא, ער האט געלערנט מיט אים יעדן טאג, זאגט רבי חיים קניבסקי, לאנגע צייט, ער איז קיינמאל נישט פארקילט געווארן, אפילו ער איז געווען רגיש אויף דעם, ער איז קיינמאל נישט פארקילט געווארן, זאגט ער, ביז איין טאג וואס די חברותא איז נישט געקומען מסיבה וואס ער האט עס געהאלטן פאר סיבה מוצדקת, ער האט עס געהאלטן פאר סיבה מוצדקת, איז ער נישט געקומען, צומארגנס איז ער פארקילט געווארן און זיך אפגעהאקט די חברותא. כל זמן א מענטש האלט א קבלה ווי דאס היט אויף אים, זאגט ער. ווי דאס היט אויף אים פון אלע זייטן. נו. אייבערשטער העלפן. דא א ווארט זאגט דאך ולא תעלה במעלות על מזבחי. ולא תעלה במעלות על מזבחי די וואך סוף פרשה. וואס הייסט ולא תעלה במעלות? ווייל ווען גייסט ארויף א טרעפל פילט מען א עליה, פילט מען. דער אייבערשטער זאגט איך דארף נישט פילן, אפילו קליינע טריטן. איך נעם אויך אן קליינע טריטן. א כבש פילט מען נישט די טריט. יעדע זאך נעם איך אן. דו מיינסט דו פילסט נישט, איך פיל יעדע זאך. יעדע זאך נעם איך אן. יעדע זאך. ווי זאגט די דרכי מוסר, ער זאגט ותתצב אחותו מרחוק לדעת מה יעשה לו. שטייט ביי מרים הנביאה. ווייל זי איז געשטאנען און געווארט אויף משה רבינו, ותתצב אחותו מרחוק בשכר זה וואס איז געווען? והעם לא נסע עד האסף מרים. געדענק, ווייל מרים הנביאה האט געווארט. וואס האט זי געווארט? אזא גרויסע מעשה? איז די גרעסטע נארמאלסטע זאך, א שוועסטער ווארט אויף א ברודער, יא? נארמאלסטע זאך, מאכסט פון דעם אזא גרויסע געשעפט? זאגט ער, יא יא, ס'איז טאקע א קליינע מעשה, אבער דו ווייסט, זיי זיך מתבונן, ווייסט וואס איז ארויסגעקומען פון דעם? ווען מרים איז נישטא דארטן, איז בתיה בת פרעה געקומען, משה רבינו האט דאך נישט געוואלט עסן פון א גוי'טע. ווען מרים איז נישטא און זי ברענגט נישט יוכבד, וואלט משה רבינו אויסגעגאנגען פון הונגער. ער וואלט אויסגעגאנגען פון הונגער וואלט כלל ישראל נישט ארויס פון מצרים, וואלט זיך געענדיגט כלל ישראל. אזוי קוקט עס אויס א קליינע מעשה, מיינסט א קליינע זאך, ס'איז נישטא קיין קליינע זאכן, פון יעדע קליינע זאך גיב א קוק וואסערע גרויסע זאך ס'איז ארויס. פון דעם קליינע זאך פון דעם איז ארויס און געראטעוועט געווארן משה רבינו, ס'איז נישטא קיין אזא זאך א קליינע זאך. מענטש טראכט וואס זאל איך דא אריינקומען יעצט, דא אריינקומען יעצט, וואס, א קלייניקייט, נישטא קיין קלייניקייט. אמאל וועסטו ארויסגיין מיט א גוטע קבלה, וועסטו ארויסגיין, נישטא קיין קלייניקייט. נישטא קיין קלייניקייט. גיב א קוק מרים הנביאה. זעט אויס א קלייניקייט, א שוועסטער געווארט אויף א ברודער, א קלייניקייט. ווען נישט דעם איז נישטא קיין משה רבינו. ווייל בתיה בת פרעה האט אים געוואלט געבן צו עסן, ס'איז נישטא קיינער, קיינער האט נישט געוואלט עסן פון קיין מצריות. ווען זי קומט נישט ברענגט נישט יוכבד, נישטא קיין משה רבינו, נישטא קיין כלל ישראל, נישט ארויסגיין פון מצרים. נישטא קיין קלייניקייט. והזהירו במצוה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרה של מצוות. ווי טייטשט ר' ברוך שמעון שניאורסאן די גמרא זאגט אין בבא בתרא ח' כחול ירבו אין די גמרא איז מדמה מעשיהם של צדיקים צו חול הים. זאגט ער וואס האט מעשיהם של צדיקים מיט חול הים? זאגט ער די גלי הים ידוע ס'איז מורא'דיג שטארק די גמרא שטייט אין מדרש א יעדע גל גייט ארויס ער וויל פארשווענקען די וועלט ער קען פארשווענקען די וועלט א גל קען פארשווענקען די וועלט משוגענע כוחות. א גרגר זאמד, א זאמד האט עפעס כוחות? גארנישט. א זאמד האט עפעס כוחות? גארנישט. אבער וויבאלד די זאמד איז צוזאמען אזויפיל, איז זאגט די גמרא אז דאס שטעלט אפ דעם ים, די ים קען נישט פארשווענקען די וועלט וועגן די וועגן די ים, וועגן די זאמד, די חול הים. א גרגר זאמד איז גארנישט, אבער אסאך צוזאמען איז אזוי שטארק. זאגט ער דערפאר זאגט די גמרא מעשיהם של צדיקים כחול ירבון הייסט פונקט ווי זאמד פון ים, ווייל אפילו יעדע מעשה איז קליין אבער אסאך מעשים צוזאמען, א צדיק ווערט נישט דווקא פון איין גרויסע מעשה, פון אסאך פאר קליינע זאכן פון דעם ווערט ער אויך אמאל א גרויסע צדיק. יא. לאמיר מסיים זיין מיט א ווארט פון תולדות די וואך. ער זאגט עתה ידעתי כי גדול ה' מכל האלקים כי בדבר אשר זדו עליהם. זאגט די תולדות אזוי, עס שטייט אין אלשיך הקדוש, דא א פסוק אין תהילים ולך השם חסד כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. פרעגט דאך די גמרא שוין אז חסד מיט כמעשהו איז דאך א סתירה. אך און וויי אויב ס'איז כמעשהו, ולך השם חסד כי אתה תשלם לאיש כמעשהו, כמעשהו איז חסד? זאגט די אלשיך הקדוש, יא, ס'איז א חסד, אויף וואס? ווען דער רבוש"ע באצאלט א עונש פאר א מענטשן, צאלט ער אים כמעשהו מידה כנגד מידה, דאס איז א חסד, פארוואס? ווייל שטענדיג ווייסט דער מענטש איך דארף תשובה טון, אבער איך ווייס דאך נישט אויף וואס, געוואלד, אויף וואס דארף איך תשובה טון? אבער דער אייבערשטער באצאלט מידה כנגד מידה, ווייס איך יעצט גענוי פונקטליך אויף וואס איך דארף תשובה טון. איינער האט מיך געטשעפעט, וועמען, זיי זיך מתבונן, וועמען האב איך געמאכט אזא שטיקל? יעדע זאך אז ס'איז כמעשהו, ווייס איך פונקטליך אויף וואס איך דארף תשובה טון, ולך השם חסד, וואס איז דער חסד? כי אתה תשלם לאיש ווען דער אייבערשטער באצאלט פאר מענטשן אן עונש, איז דאס כמעשהו ממילא א חסד. טייטש, די תולדות ברענגט עס די וואך, טייטש דאס איז די טייטש עתה ידעתי כי גדול השם מכל אלוקים, אין יעדן מידת הדין אלוקים איז דאך דין, השם איז רחמים. אין יעדן מידת הדין איז אויך דא רחמים. וואס? כי בדבר אשר זדו עליהם. בדבר אשר זדו עליהם איז דאך מידה כנגד מידה. בקדירה שבישלו בשרם במה נתבשלו, זאגט דאך רש"י. ווייל זיי האבן אריינגעווארפן אידן אין ים, דערפאר האט מען זיי אריינגעווארפן אין ים. איז דער מידה כנגד מידה, דאס איז די רחמים פון דעם דין. אזוי טייטשט די ווילנער גאון אין די גמרא, אם רואה אדם שיסורים באים עליו יפשפש במעשיו, פשפש ולא מצא, וואס זאגט די גמרא? יתלה בביטול תורה, פרעגן דאך אלע די קשיא, אויב ער האט ביטול תורה פארוואס לא מצא? פארוואס דען לא מצא? זאגט די ווילנער גאון ווייל יפשפש במעשיו, נישט אלע מעשים, מעשיו הייסט מידה כנגד מידה. פשפש ולא מצא איז טייטש ער ווייסט ער האט נאך עבירות אבער ס'איז נישט די מעשיו ס'איז נישט קיין מידה כנגד מידה. יתלה בביטול תורה, ווייל פונקט ווי שכר תלמוד תורה כנגד כולם איז ביטול תורה קען נישט זיין קעגן אלעס. ביטול תורה מוז נישט זיין מידה כנגד מידה, ווייל ביטול אויב ס'איז נישטא די מידה כנגד מידה יתלה בביטול תורה. אבער למעשה מיט א גוטע זאך ענדיגן, פארקערט שכר תלמוד תורה כנגד כולם, די וואך קבלת התורה, מתן תורה נתרפאו כולם, יעדע איינער מיט זיינע קליינע קבלות וואס ער האט. קבלת התורה, אריינגיין מיטן ברען, מתן תורה נתרפאו כולם, די אלע שפע פון מתן תורה לנו ולכל ישראל.